Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé cu un orkesta bao direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Today hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra 10 di mei. E concierto pa mi mama stima. Carchi tabata obtenibel na Hamaca Sidewalk Cafe. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra 5 di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miaska Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa bes di keda afo di e concierto di Jesse Oribe y Guillermo Davila. Bo a tende caba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te cu 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e cinco diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito, plus un 20 ons fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di diesdos sinkuenta sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos tin ku gradisi Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come mi tin e restaurantnan cla pa bo aki. Si, mi kier recorda bo mesora ariba Gloria, Gloria ta warda bo awor aki pa bo bin come dushi na PF Chang. Tambe na Olive Garden, Sizzle, tur e restaurantnan aki. Let us eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, fi tren pan caba cu bo coffee, cu bo te y bo desayuno. Un lugar di encuentro fi mainta caba pa bo topa cu bo hendenan, haci bo reunionnan eynan trankil, bebiendo bo coffee cu bo te na Gloria. Pasa Gloria awe, bin wak bo movies, The Movies ta warda bo, bo wak un bon pelicula tambe. Y p'e muchanan atardi di mes, abo si ta rustig eynan pasobra stay and play Ta habrí tambe pa muchanan hunga i wak bo pelíkula i bin kome dushi tambe den restaurantnan ku Gloria tin. Pasa bishitá nan. Awor aki tambe bo por pasa na Taco Bell, bo Taco Bell sabroso, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, burrito i e triple double crunch wrap ta warda bo. E fast food di mas barata, esun di mas dushi ta warda riba bo na Noord, riba Sasaki. na Santa Cruz y na Kinikeli, Kinikini Building patras di Corte. Nan ta warda bo ora aki na Taco Bell. Pasa un rato, saborea. Grandi y chikito ta gust'é. Tambe Ritstay, awe djaranson, Bami cu satey ta warda bo como special Aruba. Bami cu sate, bacalao, fried chicken den saus crioyo, chicharon cu patacon, Un solo size nan tin di chicharon ku patakon pa dieseis heldu. Pasa buska bo kuminda awor aki na un di e Ritz-nan, Ritz Savaneta, Ritz Dakota i tambe Ritz riba LG. Smith Boulevard. I despei merdia awe djaranson ora ku tur kos kaba ei, awe djaranson bo ta haña dos super pa solamente shete florin, shete heldu. Pasa buska esun di bo. Aruba tambe no lubida ariba La Moderna pa cus di pueblo, nan tin paña pa henter famia, famia merece di bisti bon, e flus p'e tata, e flus pa e yu chikito, e pechi portugues aki tambe cu conoci como pechi portugues y tambe e fahanan tur cos t'ey pa hende homber e bermuda pa bo bay lama e sombre carson bunita Y di mes, pa e damanan tambe nos tin bunita shimis cu blusa, nos tin tur loke ta bo underwear, tambe nos tin pa bo e panty ke beha y tur loke e dama mester. E dashinan bunita nos tine pa bo na La Moderna, nos tin tambe e underhemd, e jockey, tur tey, meya tambe pa hende homber, pasa bishita nos na La Moderna. Redfish ta keda ariba. Sasaki. E ta keda na Orange Plaza. Bin kome bo kalkó krioyo awor aki te ku oranan di anochi lat dies or nan ta habrí. E kamaron sabroso ku su batatanan ku su coleslaw ta baha bon mes i nan ta warda bo na Red Fish awor aki. Aroneis, 11 florin ku 50 sèn, nan ta saka e kuminda pone den baki pa bo bai kuné, komé na trabou, den outo òf na kas, mané ku bo ke. Bo kere ku bèrdura, bo ta ku bèrdura, bo kere ku aros, bo kere ku bami, nos ta prepar'é dushi pa bo na Aroneis. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, tur ta warda riba bo. Drive-thru di restaurant, Drive-thru i restaurant ta habrí na Wendy's for mainta ku desayuno i pidi nan awe un pan ku krokèt. Sabroso. Kowloon Restaurant ta restaurant chines su mas popular na Aruba. Bin come dushi awe na Kowloon. Bin saborea bo steak a la parrilla of bo fried rice hambo. E shrimp fried rice of e chicken fried rice, mixed fried rice, beef fried rice, shrimp fried rice. Tur nos tin pa bo na Kowloon y e mix tambe. Bin come na Kowloon awor aki y pa dia di mama e Mother's Day special menu ta ranca sali cu un appetizer cu ta un egg roll, sigui pa un surf and turf y tambe tin e mom special dessert y un glas di champaña. E special aki bo ta haye pa 43.95 riba dia di mama. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Awe mi tin pasa e banda un rato asina aki pasa cuminda mi amigo Ramon Pimienta. Anto The Grand Fish tambe tin e pa dia di mama tambe bo por haya e cuminda di The Grand Fish cu diferente prijs, ok? Diferente prijs. Un cos completo pa bo cu Live music, musica en bibo pa dia di mama na The Grand Fish dilanti di Seaport Casino. Y awoki mes bin busca bo special. Subway, eat fresh, eat healthy. E ganga cabayera pero bo por pasa awe saborea un di e sopnan, un salada of un wrap na un di e Subwaynan pasobra tur caminda tin un Subway cerca di bo. Café Marily. Kumindanan krioyo stobá. Bo ta hay'é nèt despues dje promé retònde pasando Santananan ku tin den Kaya Ernesto Petronia. Marina Pirata ta warda riba bo. Marina Pirata ta habri seis or djatardi pa bo bin sinta riba e pir ke baha di solo rondoná di piská. Hiba bo yunan tambe. Nan lo disfrutá komiendo bon i tira poko pan pa e piskánan tambe saboriá. Aruba su loteria awe djaranson ku kuater florin bo por dal 420 mil eldo. Tambe ku dos florin bo por dal 60 mil eldo ku e loto di dia. Anto pa djabièrnè awo 400 mil eldo. Ku shete florin bo por dal e ku e mini mega plus. I kòrda hunga e Instacash na bo rebendedó preferí. Ora bo gana, i nan mes e mashin ta saka e ganadó. Anto hopi hende ta gana ku Instacash. Tambe bo hunga bo wega di katochi i Lucky Tree, dal bo multi X riba dje i ora bo gana bo ta multipliká e premionan. Marichi Printing! E shirtnan ku bo ke print, nos tin nan pa bo. Tur size, tur kolor. Tambe nos tin e kantidat ku bo ke i e size ku bo ta deseá. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House na Piedra Plat awe tin hendenan ka bai kome felis bai traen pan. Hasta nan a bai ku bolo kas. Pasobra einan bo ta hay un dushi bolo kasero no. Bolo traha na kas nan ta bende. Anto nan a bai ku bolonan, nan a bebe te, bebe kofi. Come dushi cuminda, koffie amor perfecto, einan mama cu yu a bay come, asina e ambiente ta, dushi, bon servicio, esey ta na Eden Garden y nan a reacciona mesora, nan di cu mi, Speed, servicio ta bon, tur cos ta bon y nos a bay ke bolo cas tambe pa mi cu mama come. Tambe corda riba Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center ta habri cinco di marduga, awe mi a yega einan cinco pa seis. Anto mi ta riba mashin di cardio caba, fo'i trempan, dal un ora y cinco minuut di cardio awe mainta, cu ta mas o menos algo mas cu cinco kilometer. Esey ta loke m'a move riba dje nan. Hardcore! Bo tambe por bira miembro y di cinco di marduga te cu dies or di anochi, no excuse pa bo haci ehercicio. Bingo Aruba tur djadumingo bo por hunga bingo. Abo por hunga bingo tur djadumingo sinkor di atardi. Kumpra bo karchi bingo, dies wega, dies ganadó garantisá. Hunga tambe e promé ke wega ta saka bolanan di suerte. Anto ora bo gana ku tin un bola di suerte den bo bolanan ganador ta nifiká èkstra plaka. Tambe no lubidá ariba e bingo nobo digital tur djaweb shetor. Weganan ku bo ta hunga riba bo telefon ku e wega di bingo. Serbes Balashi Aruba su serbes nos serbes nashonal. Tapa kòrá e mihó serbes Balashi. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack Perfecto. Na cas mi tine. Ta habié, mi ta coge un par di chips ei, mi ta come nan, anto hera mi ta come cu bloki kesh tambe. Tremendo cu ei ta. Te biña so falta. Bateria Duracell ta e bateria mas usa. Unda cu abo yega bo ta haya bateria Duracell. E miho, no tin discusion riba dje. Tambe corda ariba e cuminda pa bo mascota, e Purina. Ku purina, kuminda pa kachó i freskis tambe di purina pa e pushi, ku awor ku diferente sabor nobo ku ta laga bo kachó keda lembe so. Tambe kòrda riba ProLift pa bo forklifter i pallet jack eléktriko i tambe gasolin i pallet jack manual. Laboratorio Familiar hasi bo tèstnan di sanger pa atendé bo, chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, Testnan antigeno prostátiko i tur otro testnan bo por hasi na Laboratorio Familiar. 583 14 15. Testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Yama nos trankil pa bo haya mas informashon di e testnan di Laboratorio Familiar. Un test general ta importante. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mes i bo wega di jackpot. Turista i adulto ta bishit'é. Molen! Molen ta e lugar di ambiente, ruman. Tende, te ku tres or nan ta habri den siman. Te ku sinku, seis or den fin di siman. Esei ta Molen, un lugar yená ku ambiente i pafó tin un truck tambe ku bo por saboreá un tremendo kuminda, tremendo basket, quesadilla, burger, nacho. Nos ta prepará tur kos pa bo, asta batata hasá. Foodfit Birkenstock pa mama, regalo ku mama kier, bo ta busk'é na Foodfit i Birkenstock riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá. Buska un kadó bon, regalá mama riba dia di mama, laga e mes bai eskohé su slof, su sandalia, su sapato kapris i e kolekshon nobo ku a yega Keds tambe. Kòrda ku e mesun kadó bon aki Bo por buska tambe, bo por bai hasi uso tambe di Backstage Salon pa e kuido di pia i kuido di huña di man, huña di pia, massage, facial, tur kon nos ta hasi pa bo. Aruba, Nagico keda korda bo ku nan ta den nan kampaña awor aki kaminda muchanan por laga nan kreatividat bria i partisipá pa gana un laptop ku e soño di nan di nan nan soño. Ke men Kon nan kiko ta loke nan ke bira ora ku nan bira grandi? Sea bombero, astronauta, dòkter, stewardess, artista, bo ta pone den bo pintura i bo tin chèns di gana. Tres ganadó lo wòrdu anunsiá dia kuater di yüli i edat pa partisipá ta sinku pa diesdos aña. E fecha final pa entregá ta 30 di yüni. Do It Center! Sí! I Super Do It Center tin tur material pa loke ta instalashon di koriente, tur loke ta palo, plywood, rand kòrá, i tambe e biga, e lata, tur esei nos tin pa bo. Marine plywood tambe nos tin pa bo aya na Do It Center i Super Do It Center. Tur material pa instalashon di koriente nos tine. Porta pa paden, porta pa pafó, nos tin pa bo tambe. I Super Do It Center tin un supermarket. Shop tur kos pa kas den e supermarket di Super Do It Center i ora bo drenta na bo man drechi tin un sekshon di paña tambe pa bo keda den style. Un 25 e number pa adultonan mayor. Yama un 25, kombersá ku nan i nan ta bisa abo komo adulto mayor unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center t'ei pa bo, sí, Wing Tun Home Center ta kaminda ku bo por kumpra tur loke bo mester pa bo kas, tur loke ta muebles i bo por paga poko poko. Layaway plan nos ta un prijs, ey tende, un prijs tin na Wing Tun. Si bo haya dos prijs ta pasobra un deskuento e ta ku nan a pone riba sierto artíkulo. I no ta solamente muebles, kashi, etcetera pa bo pone den bo kas, den bo baño of den kushina, pero tambe nan tin pa bo e bar ku nan por traha di quartz, stone, marmer of granit. Tambe nan tin tur tipo di weya pa bo bar di restaurant i pa bo kas. Tur tipo di tayó pa mesun kos. Kuchu, fòrki, kuchara, delas un koko pa warda kuminda, yega, pòchi mata na kantidat, kos pa warda paña, bakinan ku bo mester pa warda bo dokumentunan, pa paña, pa paña sushi pa hiba laundry. Nos tin tur kos pa bo aya na Wintun. Cool Squad na San Nicolas e ta situá, tende? Na Cool Squad ta na San Nicolas. Si e airco nobo ku bo ta buskando, bo por haye na Cool Squad na San Nicolas. 5689593 Buska bo airco nobo. Candle oil, e mihó azeta, e bòter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Buska di bo. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Buska bo sorteo di diario i Super Four. Dos, tres, kuater sifra. Ecotec, e bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas òf pa benta material di construction òf bakinan residensial i komersial, Ecotec tine pa bo. Tambe kòrda riba All to Car, outo nobo ku bo ta buskando, pagabel i outonan ku semper bo a soña kuné, un SUV, un sedan, etc. Busk'é na All to Car. Awendia bo por yega na un SUV, loke semper bo a soña kuné pero nunka bo a yega na dje. Anto All to Car tin esaki pa bo. Pasa bishita All to Car. Kampion tei ku bo piská! Ey, pa dia di mama, nada mas dushi ku prepará un bon champou pa mama saboriá. Un tremendo champou pa mama saboriá. Na Kampion bo ta haye pikuda tambe tin, pikuda i pargo, pargo, pargo tambe tin. Si bo ke konofes, nan tin konofes tambe. Si abo kier wan stek ku kabes, diesocho florin bo ta un sako di kabes ku wan stek pa bo bai smor of pa bo traha un bon sopi pa bo koi forsa. Na kampion bo ta haye siboyo pika tempera den su boter, tambe bo ta haya banana pa bo hasa, pan dushi krioyo, konkomber chikito, mainta ora bo yega bo ta haya Na kampion, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco y iced tea. Tur ta ei. Ey, tende, abo ke biba trankil den bo kas, awel e ora ei, aserka Smart System Security. Nan tin e alarma y e camera de seguridad pa bo kas y pa bo negoshi. Buska di bo awe. Bai, laga nan traha un quotation pa bo y hasta nan tin tecnologianan avansa. Bo ta wak tur cos via bo telefon, aunke bo ta afo di vakansi, Bo por vòlg tur kos den bo telefon. Kontak rònt di bo kas i den bo kas ku kameranan instalá. Alarma, Patruyanan nan ta yega mesora pasobra nan tin basta patruya riba kaya ku ta mobilisá mesora. Nan tin mas patruya ku kualke warda, warda di polis. Ke men pa bo sa. 588 4259 ta e number di telefon. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Bo ta buskando 6,000 eldo, 10,000 eldo, 15,000 eldo of mas? Awel, bai Island Finance pa nan yuda bo ku bo loan sin ningun doló di kabes. Kòrda riba Oxi Plus. Oxi Plus ta ei pa bo. Oxi Plus ta warda riba bo den kualke botika na Aruba i kuater kapsul pa dia bo ta bebe i bo ta biba salud ku un bon sirkulashon di sanger, ku bo kolesterol bou kontrol, bo trigiserides bou kontrol, bo diabetes ta bou kontrol, bo preshon ta bou kontrol. Tur esei danki na Oxi Plus ku na Hulanda via oxiplus.nl Tambe bo por haye. Koiman, Ey! Bo ta buskando material di konstrukshon, bo ta bo ta preparando bo kas, plaka kaba ku bo tambe, nos por yuda bo na Koiman asta pa finansiá e resto na un interes hopi hopi abou. Nan tin un katalòg, buska e katalòg tambe di Koiman pa bo wak kiko tin i kuantu di nan tin asta èkstra deskuento. I pa dia di mama, Oh mama! Mother's Day Closet Giveaway ku un kampaña di Kooiman Lee and Sons i Fun Miles. Kumpra na Lee and Sons, hasi uso di Fun Miles, akumulá punto i partisipá tambe pa e kampaña di un closet regalo pa Dia di Mama. E restaurantan di Wine and Dine ke pasa aki na playa Surfside Beach Bar pa bou dje kurá di airport kanti awa ku desayuno. Bo i kome i dal bo drinks Hunto ke solo dushi ku tin e banda. Tambe na Café de Plaza ku ta na Renaissance tambe ta ei pa bo. Sopranos banda di hotel tambe Salt and Pepper i bo ta haya Fishes and More i. Tango. Tur ta warda riba bo. Si bo ke bai mas pabou kanti awa, bo ta haña Hadicurari i bo ta haña Mumba. Tur t'ei i tur esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec, Airco nobo Den playa tin un lugá ku ta bende airco, e yama Airtec. Curistraat dos ta e adres, patras di Arcoiris Kleuterschool. E number di telefon ta 583 9944. Bo ta djis mira e airco of yama nan, bisa nan bo ke un airco di 12000 BTU, nan ta bin trese pa bo y nan ta cobra bo na momento cu nan yega, swipe of cash. Anto nan no ta cobra pa e delivery. Esey ta Airtec. Tambe corda ariba Apex cu ta keda na Barcadera. Na Barcadera Apex ta situa. E cement cu nan ta bende ta fresco fresco empaketa na Aruba. Tambe nan tin pavers, klinkers, bloki, santo ba bashi, santo ba pleister. Yama nan, transfer e placa y nan ta bin trece pa bo. Post Aruba NV ta duna servicio na bo compania. Servisio korporativo di kurir i bode. Hasi uso di nan servisio 592 0804. Blossoms Restaurant ta e restaurant ku bo por bishitá i kome na e mesa di tempiñaki bo dilanti kushiná i bo tambe ta join e kushinamentu para banda dje koki. I pa dia di mama nan tin e special pa e mesa di teppanyaki y tambe nan tin e Chinese menu tambe. E prijs special pa dia di mama, bo por pasa bishita nan, yama nan, reserva djawo, pasobra nan ta bay bira un sold out. 586 3388 ta e number di telefon, ta bay tin y e live music ta on tambe pa e lunch dia di mama di 12 pa 3 y despues di 5 or pa 10 or pa dinner. Tambe ta bay tin special price, pero e live music ta de oranan di merdia pa lunch. Y bo ta haya 20% si bo no kier e menus di special, 20% di descuento riba e menu regular como local. Bay prepara pa dia di mama. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un desgracia di auto, un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou y hasta pa transporta un container di un lugar pa otro, di waf pa bo negoshi y tur forma. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina. Awe mes mi tawata eyden un rato pasa bani Djesunor, m'a cumpra tur loke mi mester, buki nobo, map nobo, etc. Pa mi haci mi anotacionnan. Mustra bo aki, mi ta gaña bo. Esaki ta nobo nobo, lulushi wak aki, nobo nobo wak aki. Nechi, ha? Esaki ta di, esaki ta di Office Systems, bo pasa cumpra. Pa mi pone mi co haci mi anotacionnan, bo mes sa mi ta pone letter grandi, no? Pone letter grandi pa anota tur loke mi tin, informacionnan cu mi tin cu trece awe, tur esey ta na Office Systems. Tambe nan tin e stoelnan di sit on desk. Bo por pasa bishita nan, sinta den un dje stoelnan aki, comodo y cu ta cuida bo lomba. Mas importante, ta traha pa cuida lomba, pa asina ora bo bira grandi, bira bieu, bo no sufri di lomba. Tende, tambe mi kier a bisa bo cu CarQuest ta keda na Piedra Plat, bani Eden Garden. Den edificio aki, bo por haya tur cos pa bo auto. E tapijt, bo ta haya wiper, tapa di wiel, bo ta haya tambe tur cos pa laba auto, bo ta haya verf, bo ta haya taira, bateria, tools, etc. Bishita CarQuest cu ta keda na Piedra Plat awe. Y si bo tin un vehiculo cu no ta core, por si falta pieza, no ta problema. CarQuest ta cla pa yuda bo. Fast Ticketing Branch ta caminda bo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Tin biaha bo ke sinta cu hende pa book bo ticket pa bo. Esey ta e servicio cu nan ta duna. Nan tin mas servicio, pero esey ta un di nan cu ta mas importante. Pariba di Wendy's Boulevard e oficina t'ey cu un personal atento y un nice oficina tambe pa atende cada cliente. Aruba, Ecogas tin bo boter di gas pa bo. Ecogas tin bo boter di gas. E ta keda na Tanki Flip y patras di ex planta di refresco na San Nicolas. Bo ta pasa drive thru, na saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo na Ecogas. Pasa busca bo gas y nos mes ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Y manera mi a bisa bo te cu tres or, campeon ta warda ariba bo. Ayera, Pascal, con ta? Ayera nos t'ei. Ayera nos a kuminsá papia riba e situashon di FFD. Tene aki, ami ta spera ku di bèrdat Minister di Deporte Gerlin Cruz hasi algo. Pasobra e gang di Andy a fiesta, a fiesta ku plaka di deporte, brother. Inkreible kon sinbergwensa e hendenan, e hendenan aki no tin kurason pa deporte, pa yuda e clubnan. Nan, nan, nan presencianan ta puramente presencia pa interes personal. Pa nan por biaha, pa nan por tin auto, pa nan por keiro. E gang, e gang di Andy mi tin yam'é. E gang di Andy. Tende, mi ta bai mas leu ku bo. Bo sa kon sinberguensa e hendenan di FFD ta? Ami ta pone mi mes. Kon e administratie di FFD ta? Aparentemente nan ta esnan ku ta kobra ora bo ke bai hasi uso di un vèlt. E ta un suma chikito, por ta doshen florin etcetera, si bo ke pone wega riba un vèlt paskel. Tene, mi ta papia ku hende no, mi ta papia ku hende, bo sa kin ta bisa mi? Ku diripente, por ehèmpel na un X vèlt, nan a haya kobransanan di 3000 eldo, por ehèmpel, 3000 eldo. Nan a keda asombrá pasobra di kon por ta si tur biaha nos ta paga, nos ta paga cash, nos ta transfer etcetera, kon por ta ku nos debe tanto mil florin? Bo sa kien a bisa? Nan di no, a boso bin prueba, boso bin prueba ku boso a paga. Ke men, en bes di nan bisa bo mi tin tur kos up to date, nan ta bisa bo no, e no ta paga, nos tene habrí kinan. Akinan ki den den nos sistema e ta habrí. Ki bo ta hasi? Bo ta pone ki hendenan aki mester bai koba den nan pagonan, bai koba, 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 koba. I guess what? Despues ku nan a koba, koba na diferente mayor ku ta paga of diferente empresa ku ta paga, pasobra e ta e ta un un pago segun mi ta doshen of ta treshen florin of ta doshen florin pa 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 hasi uso di e vèlt pa kada biaha etsetera ku bo ta paga pa koriente etsetera pasobra un parti ta wòrdu supsidiá tambe pa komprendé dor di loto etsetera. Anto ora ku nan a kumulá tur e pruebanan di pago i nan a present'é na FFD seka e gran gang miembronan di gang di Andy, gang di Andy, ta ripití, ora ku nan a presentá e pruebanan, nan a bai verifiká tur e pruebanan, anto e ora nan di kon a para. Kon a para? Anto e ora ei FFD a bia kontesta, Ah, sorry, sorry, sorry. Eigenlijk, e, esun ku ta hèn administratie a lubidá di boek e. A lubidá di boek e, e pago. Ke men, nos tin pagonan cash i nos tin pagonan transfer. Nan tabata debe si, di e miles di florin ku nan a manda kobra, Nan tabata debe doshen florin ta Aruba. Doshen florin di e miles di florin. Anto excuse ta, abo be busca e prueba trece pa nos. Administratie ta tremendo. Anto di no, eso nan lubida di buke. Anto bo ta bin cu e cobransa, anto ora mi bisa bo a paga, bo ta bisa mi no, abo bin cu e prueba cu e ta paga. Anto e ora ei nan a disidí e ora ei di ku anto anto ku men asina por ta di mas club ku ta pasa den e kona aki na man di e gang di Andy. Gang di Andy. Andy ku ya kaba wòrdu kuestioná pa asuntunan di plaka di deporte anto ku Evelyn a haya e ge e e e tan gran e e e e e Honor di honr'é komo minister di deporte, pero parlamento a kore kuné. Nan meun koalishon a kore huntu ku otronan a bah'é. Esei ta bai di historia tambe, Pascal. Masha poko bia nan a baha un minister den. Un reunion asina públiko. Den posishon. Sí, trahando. Trahando. Ki tefe trabou op staande voet. Op staande voet. I te awe, apart di e FFD ku mester wòrdu investigá i e. Ayera ta tin reunion di SSA. Stichting Sport Subsidie Aruba nan ta reuni na na Simon Antonio? No, na unda tabata Loto na Dakota. Aha, pari paki na Frans eh, Guillermo Trinidad. Yes, Stadion. pero de banda di Entertainment Center. Anto, Aha, si. ayera tardi reunion, nan tur ta ei. E ex casá di Xiomara Maduro, Hervé. Tur ta reuni mira kon nan por hinka un kos den otro paso Gerlin ta investigando. Y si mi ta ekiboká awe ta tin reunion di Fundashon Loto pa Deporte. ku minister i segun mi ku FFD tambe. Pasobra diripiente e direktor di Lotto ke bai, Juni Figaroa. Pakiko? Wara bo no ruman? Wara bo duna kuenta. Wara bo duna kuenta ruman bo bai ainda. Sowieso nan lo yama bo toch. Na SSA, na FFD, na unda e yu di Evelyn ta ta ei, ta ta SSA. Vrolijk. Tur nan ta buskando. I tur tur ta buska manera pa pone ko, regla ko, ta papia ku na SSA tin hende a bai ku hopi dokumento. A skonde evidensia kima nan. Ruman tin kuenta i rason pa duna. Deporte ta haña hopi plaka. Pero Pero e plaka no ta yega na deportista pasobra nan ta hòrt'é. Ken ta hòrt'é? Esei mi sa. Pero nan ta hòrt'é. Pero Nan ta mafi'é. I awor ki tin un gobièrnu ku ta bai buska pasá unda e plaka ta disparsé. Kon bin e plaka di deporte no ta alkansá na e deportista, na e hungadó di beisbòl, futbòl, e landadó, e koredó, etsetera. I aparentemente ya kaba tin indikashonnan, si mi no ta kiboká, na SSA e kaso bai lansa i shèrchi kaba. Esun di di plaka? E Vrolijk, si. Pero esun di Vrolijk te awe no bisa nada, pasobra Andy via WhatsApp na Marcel Maduro a entrega un keho. Imagina bo. El a whats, el a bisa el a ba WhatsApp caba e hefe di Lancy Gerge. Su amigo. Su amigo na Lancy Gerge. Imagina bo cu na Lancy Gerge no tuma keo via WhatsApp. WhatsApp. Hopi bon. Nos ta. Di un ex sospechoso cu tambe worde deteni pa Lancy Gerge den pasado. Ke men, Cu ta asina, minister hoy en dia. Asina cos ta traha den, den Lancy Gerge. Un ex sospechoso, cliente di Lancy Gerge. Wende cu Lancy Gerge ei cera, como verdachte, Ta manda Lancy Gerge un WhatsApp en dra keo kontra un otro. I ke men, we moeten wel... Tur pasa den cielo in Aruba. We moeten wel leuk blijven, Holandes ta bisa. Paso, conchale, esaki, esaki no por, toch? Pero ey bo ta mira kon putri e sistema ta na Aruba. I ta bale la pena pa por revis'é, pero Minister Gerlin Croes ta sigurá ku investigashon a kuminsá. Masha danki tambe awe mainta na boso miembronan di prensa pa ta presente. Ta asina ku nos tabata tin desde nos entrada komo gabinete varios situashon ku nos a bin ta konfrontá kuné i ku nos a bin ta heredá ariba desaroyonan riba diferente área, pero hopi spesífiko tambe ariba lokual ku ta e área di deporte. Si mi no ta ekiboká ta hasi ora kinan presisamente dos siman i mei, kasi tres. Ku mi a hasi un entrevista ariba konsiderashonnan ku tabata tin, por ehèmpel, ku tin djaber ku e fasilidat na lokual ku ta Simon Antonio. I a base di esaki nos a, manera ku nos a bisa i nos a akordá tambe den un akuerdo di gobernashon kiko nos ta bai hasi pa ku komunidat i den espesífikamente e área di deporte. Nos a inventarisá tur e desaroyonan di e último añanan. Nos a inventarisá tambe e situashon aktual. I a base di esaki nos a bin ta enkontrá dokumentonan, pero tambe hopi indikashon ku ta duna nos e nesesidat pa hasi un inventarisashon debido den diferente di e fundashonnan ku ta aktivo den e área di deporte. Na aña 2018 nos a enkontrá, i esaki nos no a haya si for di e gabinete saliente ni for di e minister saliente, pero Personanan den komunidat ku tin vários dokumento, por ehèmpel esaki a kai den nos man ku tabata un un overview ku a wòrdu hasí dor di e tempu ei e kompania PWC na 2018 pa lokual ku ta spesífikamente e Fundashon Fasilidatnan Deportivo. Esaki ta duna di konosé si ku tabata tin kaba, manera nan ta bisa na hulandes, indikashon, aanwijzingennan ku tin un nesesidat urgente pa hasi sierto kambionan òf inventarisashonnan finansiero di maneho di e situashon di e trahadónan di e stichting aki ku nunka a wòrdu hasí. Esaki ta 2018 en adelante i no ta deskonosí ku despues di 2018 te ku awor aki nan situashonnan a presentá den diferente di e fundashonnan ku mester a wòrdu atendí kuné. Manera nos a Prometé di hasi nos ta kumpli. Den tur área mester tin un good corporate governance i esei ta konta tambe pa fundashonnan ku ta manehá lokual ku ta finansas den deporte. Vários di e fundashonnan aki ta haya supsidio di gobièrnu di Aruba. Mas ku solamente e aspekto finansiero tambe nos mester por wak tambe i sa si e fundashonnan aki ku ta wòrdu destiná. pa e veldnan di deporte, den e kaso aki pa fasilidatnan i maneho di fasilidat, si debidamente e fundashonnan aki ta logra ehekutá pa tin pa yega na nan meta tambe. Nos a identifiká bastante reto, nos a identifiká bastante situashonnan unda por ehèmpel nos a menshoná den prensa e e parti di Simon Antonio, pero no ta deskonosí ku nos tin un situashon por ehèmpel ku Frans Figaroa, e e vèlt pa hopi aña kaba no ta apto Pa e weganan ku ta tuma lugá ei riba, nos tin un situashon unda ku Jula Veis tambe ta será i asina nos por keda menshoná e lista, pero nos a identifiká algun reto mas unda ku nos a haya sufisiente motibu pa inisiá ku un inventarisashon pa lokual ku ta e maneho di e fundashon aki. Bisando esaki, lo mas informashon i detayes di esaki Lo bin na kla ora ku e rapòrtnan keda kla den e próksimo simannan i ora ku ta zover mas ku klaro nos lo kompartí den tur transparensia pasobra esei tambe nos a bisa ku nos lo kumpli kuné di ta transparente ku komunidat. Kada florin ku e gobièrnu aki ta saka for di su kaha ta un florin di e pueblo aki i na final di dia e lokual ku nos ta destiná pa e komunidat i den e kaso aki sigur Pa e desaroyo di nos muchanan, hobennan y hende grandi den e area deportivo mester wordo destina debido pero tambe e mester logra of yuda logra yega su meta. Y pa cu esaki nos a comunica tambe awe mainta un rato pasa eigenlijk na comunidad cu e inventarisacion aki ta inicia. y lo ta wordo lidera door di CAD cu mas partners pa purba acelera e proceso y tin un kaart, un open kaart zeg maar, of eigenlijk nos a haya un bista cla di tur e desaroyonan den momento aki di e ultimo añanan den e fundacion menciona. Esei puesto señora Minister Gerlin Cruz papiando riba e ultimo desaroyonan pa loke ta deporte FFD. Mientras tanto awe mainta a cuminsa y mester a tuma lugar e reunion cu gerencia di Aruba Airport Authority pero tambe cu e junta di supervision manera ta conoci. Un dado momento a papia di awe lo tin un reunion pa scucha nan. Mientras tanto in la tardi a sali un carta, un, un prueba, cu e invitacion pa e reunion ya caba minister Wendrick Cecilia ta papia di cambia nan. E puntonan dje reunion. Ke men, un di e puntonan ta cu. Habri reunion, bula cabes dje esunnan. Nombre e otronan. Y nombre e otronan. Ke men, ya, esunnan cu ta bay, mane bo bin eigenlijk, bo ta bin pa bo scucha bo retiro. Pasobra bo, bo tin chance mas. Ya e minister tin un. Un idea kaba ku e ta bai kita bo. Pero e reunion djawe parse a tuma lugá masha kòrtiku, segun mi kolega Brian Coleman ta konta mi. Un reunion ku tabatin tres punto di agenda pa ku Aeropuerto Internacional Reina Beatrix un rato pasá a kulminá, kaminda ku por lo menos un di e puntonan tabata retiro di miembronan di Hunta di Supervision, nombracion di miembronan di Hunta di Supervision nobo y tambe e presidente y e secretaris. Tambe tabata presente gerencia di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, pero ta parce cu no tabatin mucho resultado pa cu e reunion aki. Si, e reunion ta hopi cortico. Basicamente aandeelhouder lo bay saca un statement riba e decisionnan. Eigenlijk no tabatin niun decision awe, dus nan ta pospone e ora e vergadering y lo saca un statement riba esey. Dus tur cos ta keda intacto, ningun nombracion, ningun hende perde trabaho, nada awe? Correcto, tur cos ta keda cana normal. Pendiente pa reaccion di Minister di Turismo, Meester Wendrick Cecilia, pero por lo menos awoki no tin ningun decision ainda pa cu e Hunta di Supervision di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Cu Benny Lee, nomber ta Brian Coleman pa binticuatro ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Sabina Jurgen Benschop y Aisha Anthony cu ta director financiero di aeropuerto hunto. Nos a sinti falta di Barbara Brown. Te kere no a bin traha, sa haci ayer, no? La hacía ayer. Barbara la no di Guayabawe. Awe la decidí tuma un snipperdag. Decidí que no ta bin traha, pasobra ayer la dal dos biña, ke men awe nan ta bai drenta reunion pa kita bord for trabou. La laga Jurgen y Aisha Anthony bai atendé, pero e reunion a wòrdu suspendí, geschorst, tot nader order. Probablemente minister no kier a tuma un decision. Ta extraño, pasobra Pasobra ayer, ayer ta sigur di su mes. No, ayer el a hunga un wega, pero no sa gara su wega. Sí, claro. E minister bai suave, si no, pasobra nos ta, nos, nos ta garabo, no? Bo di hon bisa si no, mañana no sa kita nan. E ba splika ku Dangui a kite den, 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 kon ta bisa? Ba ki, ba bisa ku Dangui a, a, a manda un karta mesora bula nan. I abo di bo ta bai yama nan, papia ku nan, wak e kualidadesnan, etcetera. Anto atardi a kai un karta den nos man, ta bisa ku Tres punto tin. Habri reunion, bula kabes i anunsiá e bord nobo ku por ta tin chèns ku ma ya ku bo sta usando tur e hendenan di mep, bo stan lo pone por ta asta hendenan nobo den e bord nobo ku tambe ta di mep ku ta e mesun Aparentemente hendenan un ku di ta nan ta di mep si, aparentemente. Un di nan ta un e ex president ku Dangui a pone i despues Dangui a kita, awor ta bin bek. Ke men e gobierno nobo aki ta basta e ta mas mep ku tur hende kere. E zorg pa bo papia ku masha poko poko pa e e e fotograaf di bo no skucha pasobra e fotograaf di bo ta segun nan ke men e ta asta primo Primo di Dangui. di Dangui kampaña el a kampaña ku Dangui e ta primo di Dangui i bo tene ei den ta traha serka serka di bo ke men mas informashon. Glenson so bo tin ku tuma pa ta kla. Kla tuma Glenson kla ta. E ora bo tin e Full familia. E completo eh, compadre. E ta duro pa bisa, pero bos tin cu sinta, bos tin cu wanta un stot. Pasobra esey ta e realidad cu tin awor aki. Pero, ban wak kico debe pasa den e siguiente reunion, pasobra diripente Minister Wendrick Cicilia a lanta handrem. Diripente el a lanta handrem. El a lanta handrem y e ko a para, pero pa nos haña sa kico ta pasando, kico ta e problema, nos a busca contacto cu nos amigo boluntario eigenlijk, colega Dello Gomez, hurista, pasobra e ta sigui di cerca e tur loke ta aspectonan di bon gobernacion, good corporate governance, pa sa kico ta kico, e koki ta normal, e ta abnormal, cu minister ta nombra, minister ta kita, Dello di bo experiencia y y y y solamente experiencia di gobierno, pero tambe e experiencia legal, kico ta locual ta sucediendo aki? E ta bon of e no ta bon? Bon, bon, bon tardi Patrick, eh, bon, bon tardi Speed. Si nos cuminsa na cuminsamento, eh, loke ta pasando awor akinan cu den un, y mester ta regla den awor akinan den Codigo Civil na boek 2, antes esaki no ta regla den e Wetboek van Koophandel, Den un den un NV, manera esun ku nos papiando kinan di Triple A, bo tin tres órgano, e direktiva, e Raad van Commissaris i e Algemene Vergadering van Aandeelhouders, e hunta di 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 akshonista. E último aki, e akshonista, den un reunion, sea algemeen òf bijzonder, tin e outoridat ankrá den lei pa na kualkier momento suspendé òf retirá un direktor òf un miembro di e Raad van Commissaris. Dus, si e minister, aktuando den su kalidat komo representante di akshonista, ke yama un reunion i e ke pone riba e agenda ontslag di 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 Raad van Commissaris i benoeming Raad van Commissaris, e por hasi esei. E tin di yama e reunion i pasobra esunnan ku ta wòrdu invitá mester sa kiko ta pasando. Anto einan ta bai tin un un diskushon. Tende minister usa e palabra diálogo, pero nan ta bai tin un diskushon i einan promé ku minister por tuma, òf akshonista por tuma desishon, E mester tende e e raadgevende stem di no solamente e directiva, pero si tin comisario e tin e comisario tambe. No confundi esaki cu e e e hoorplicht, mi tin cu scucha bo, no, mi tin cu scucha loke e comisario of e directiva ta bisa pa asina como accionista bo por tuma un decision. E hecho cu ta pone riba e agenda no kier men no ta un decision. Esey ta pone riba agenda. Ora cu e reunion tuma lugar y e pasonan worde tuma, e ora ey e decision lo cay si un comisario ta keda of e ta bay, mescos si ta para directiva, si un director ta keda of e ta bay. Dus eynanda nos ta nos ta papiando djis ley cu nos tin y principionan cu nos tin hopi tempo caba ta ta cay boy dje y ta redigi y e ta conta den e sector priva y e ta conta tambe pa e NVnan di gobierno. NVnan di gobierno den ley ainda nos no nos no ta reconoce nan pasobra NV ta NV. Si e accionista ta gobierno of si e accionista ta un hende di miembro di sector priva e e ta keda mescos. Awor si nos papia di di corporate governance, corp corp corporate governance ta un codigo cu un ley cu ainda no a drenta na vigor na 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 Aruba, e ta worde aplica na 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 Boneiru si no ta ekivoca na Corsou si, dus e ley no a drenta na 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 vigor y einanan bo tin cierto reglanan di di governance cu bo ta mantene y un di un di e obhetivonan di e e codigo aki ta pa pa organisa, reglamenta y y tambe zorg pa e e companianan y e organonan cu ta cay bo dje traha den un forma mas transparente. Bo ke evitá kisas sierto konfliktonan di interes, bo ke pa e besluitvorming ta zuiver i bo ke naturalmente pa e konan pasa den e mihó interes di e di e kompania. Dus e parti di di corporate governance e no ta na vigor awor akinan, oke, si si hendenan kier kuminsá aplik'é e e e por, pero awor akinan e e no ta vigor i ora drenta na vigor tampoko e ta stroba un akshonista òf limitá un akshonista ora di duna retiro na un un director of un un comisario. E ta hopi duidelijk, un un aandeelhouder, un accionista, na cualkier momento tin e prerogativo di retira sea ta un miembro di directiva of un miembro di raad van commissaris. Ora nos ta papiando di un setting unda bo ta papia di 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 comisarisnan den NV-nan den cual gobierno ta accionista, e ta e ta e ta e ta hopi claro y nos por wak desde casi cuarenta aña di status aparte awo, semper ora cu ta tin un cambio di gobierno un di e prome pasonan cu ta tuma lugar ta cu tin un cambio den e e huntanan. Den sector priva bo no tin tipo di cambionan asina asina brusco y y ad hoc, pero tambe den e hunta di comisarionan di compania priva tipicamente bo ta haña hendenan cu ta cu ta cualifica pa e posicion y no ta haña un posicion pasobra nan a claba dos bandera. Dus esey ta un ta un ta un diferencia tambe cu cu ta importante pa remarca. Si nos papia por ehempel tin tin hopi curso, mi mes bai y coleganan tambe atende hopi curso di e Code of Corporate Governance di bisa cu tene bo kico tur pa haci pero ainda no worde implementa. Ayer mi a tene un comentario ora e ex mandatario bisa si e tin cu bisa e minister bai tuma un les cerca profesor Kunneman cu ta duna e les di corporate governance y cu ta un autoridad ariba esey. Pero un di e principionan cu e corporate governance ta traha riba dje tambe ta bisa comply or explain. Bo tin ku kumpli ku e regla òf òf splika pakiko nò i e mester ta argumentá anterior bo por sigui. Si nos ta papiando di di kon largu un komisario mag keda òf nò, un bon ehèmpel ta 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 profesor Kunneman mes ku mi ke sa tin komo binti mas ku binti aña komo komisario di un banko na na Kòrsou. Dus e echo ku un komisaris ta keda pa un tempu largu no riba su mes ke men ku tin algu algu ku algo ku no ta no ta su lugá. Dus ta bon pa nos tene kuenta ku tene bo tin bo bo boek twee, bo kódigo sivil ku ta regla e sigur e parti di retiro di komisarionan i e corporate governance ku awor kinan no ta aplikabel ainda ku lo un dia lo drenta na vigor pero ku no lo mina e outoridat di un akshonista pa retirá e persona i kisas un korekshon riba loke Speed a bisa ora e echo ku e ontslag ta poní riba un agenda no ke men tampoko esei ta wòrdu diskutí esei no bo no por stèl'e gelijk na un retiro. Bien por ta ke por terminá na un retiro pero esun e no ta outomatis pasobra ora bo traha un agenda i skibi ontslag di komisario òf ontslag di un direktiva esei riba su mes no ta un desishon pa kita e tal. O awor señor Gomez den e caso aki e minister ta bisa no tin un motibo balido pa kita of retira e miembronan di comisaris of e comisarionan di raad van commissaris. Mester un motibo of cambio di gobernacion por ta un motibo? No, den, den ley ta para bon cla, ten alle tijden, na cualkier momento, un accionista por hasi uso di e derecho ku e tin pa kita un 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 komisaris. Den un i no tin un relashon di trabou ku un komisaris, ku un miembro di direktiva, un un direktor, hopi biaha bo tin un kombinashon di relashon di korporativo, direkteur, i di trabou. Pero di parti di komisarionan ta un relashon korporativo so tin i un Accionista na cualkier momento. Dus den e ley no ta para cu e mester tin un hopi bon momento of un hopi bon argumento of un motibo etcetera. Dus eigenlijk esey no ta relevante, e ta keda na e discrecion di e accionista. Y den mi parecer mi no ta conoci cu ningun caso den cual un Komisaris ku éksito por a bringa e retiro duná dor di un akshonista, a ménos ku Tabatin foutnan den e prosedura ku a wòrdu hasí promé ku e reunion a wòrdu yamá òf manera ku e reunion a wòrdu yamá. Dus esei ta parti di e diskreshon total i apsoluto di e akshonista. Danki señor Dello Gomez, abogado, pa duna nos poco guia nos den e discusion aki pa asina comunidad tambe por comprende kico ta locual ley ta bisa, kico ta locual ta experiencia, costumber y kico ta e hechonan den e momentonan aki. Nos a informa bo tambe cu mas trempan nos a bisa bo cu Barbara Brown no tabata presente. Aparentemente sí e tabata presente. E no tabata presente durante e entrevista den banda. Nos no a mir'é, pero e tabata presente den e reunion awe mainta hunto cu minister Wendrick Cecilia y e hunta di comisario Yamé esun saliente y esun posiblemente nobo cu lo drenta na aeropuerto. Pero minister dicidi di schors e reunion. No a tuma un decision manera señor Dello Gomez a accentua. Momento cu minister pone riba agenda punt retiro di e Raad van Commissarissen no ke men automaticamente cu a retira nan. E reunion mester tuma lugar y durante e reunion e mester por retira nan. Pero e tin e opcion tambe pa no haci esey. Y si mi a comprende bon, esey ta locual cu a sosode awe tambe. E no a retira e gang di Gerald Su y e gang di mep cu tin den aeropuerto ainda. Aparentemente nan niun ke bay, nan a gusta e stoel, ta kere dos tres mil florin pa luna, lo ta tapa kaki buraco. Pero ami ta sinti. Momento ku bo ta den Raad van Commissaris, habia un gobierno nobo, nan no ke bo, hala kita. Ruman, bo tin ku bai. Bon por keda sin bo no ta invita na e fiesta. Sí, por ta e kier no. Bo di si nan no kier bo. Si nan no kier bo. El a bisa nan ku nan no kier nan. Dangi a manda un karta mesora bisa nan bo sa ba na awa. Dangi no ni papia ku nan. Drenta, kita nan. Hala kita. Hala kita. Esaki a bai papia ku nan i si, manera ke ta mustra di leu, anos ta tei presente. Pero manera ke ta mustra di leu, el a dobla tambe. Pasobra en kita nan. El a, el a schors e reunion pa sa stier busca advies of bai papia cu nan tog of wak cua ta bai, cua ta keda. Aparentemente tin un, un tal Vince Bosset cu ta biba na Merca, pero cu minister Kepler ta den board. Anto yo Y e tabata presidente bidangui. Y cada biaha bo tin cu paga pa e bin. E ta esey ta part di acuerdo. Cada reunion mester paga e pasashi pa bin Aruba. Mi ke men, Estadia, no tin un Rubiano Mi ke men, mi ke duna bo komo idea, si bo ta bisa ku Vince Bosset tin hopi netwerk, konosé hopi hende, un tin un rubiano ku netwerk, ehèmpel no, ehèmpel, un Ronella Cruz, CEO di ata, en tin netwerk? En konosé niun hende? Idea mi ta duna bo. Mi ke men, si bo ta buskando un hende di Aruba ku ta bon den aviashon, ku konosé aviashon. Por ehèmpel, Trey Wyatt, kasá di Mervin, piloot, nan tin nan mes un avion, konosé industria, tabata direktor di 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 kon ta bisa Valero, Coastal, nan ta bende fuel ku aeropuerto, hende ku konosementu. No, bo ta buska un guy na Orlando, Florida, pa bin Aruba. Pa kolme ta mep, hermano. Mi ta sinti ku den e gobièrnu nobo bosnan tin hopi buki pero boso no tin kaya. I kere mi, anos por konta bo storianan, no un pero mil, den pasado ki ora mep a sinta i a bai konfia hende di avp òf avp a sinta konfia hende di mep, tur biaha e storia ei a kaba robes. Tur biaha. Turbia. Ke men no bai purba, no, nos ta kambia politika, mi mester konfia Speed, duna Speed un chèns. E no ta funshoná, ruman. I bo ta haña bo den guera ku tur bo hendenan. Pasobra bo rubianonan ta bisa bo, òf bo bo votadornan, bo simpatisantenan, ta bisa bo, Hesus, wanta un ratu, anos a keda afó pa hende mep drenta den. Anto eri bo ta haña guera. Den Kokolishi, ayera mi a bai un ratu un reunion ei den. Den e rato ku mi a drenta pa mi yega na e reunion, mi a mira yen hende ku mi di, Hepa, abo ta ei ainda? I mi a topa hendenan di e gobièrnu nobo ku ta ekspresá na mi, Amo Patrick, tin mas hel ki den ku tin bèrdè. Ke men e doló ei ta biba ei den, rumannan. Awor por ta nan ta bisa e ministernan, nan ke pèrdè nan trabou. Pero a bisa ami si. I ami por bisa bosnan pasobra mi ta hasi negoshi ku gobièrnu, mi na di pèrdè. Boso gusta mi ta bon, si boso no gusta mi, no gusta un hende ta gratis. Ke men. Pero mester bisa bosnan boso bèrdat pa boso sa ku eiden ta biba un deskontento pasobra bosnan ta bezig ta tumando hende ku no ta simpatisá ku e partidonan na mando. Magina bo tin hende den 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 landspakket a keda. Awor mi a komprende ayera ku e ta transitorio. Pero bo tin hende den abogado i den ku a traha pa Andin, bai traha pa Dangui, bai traha pa Otmar, a traha pa Evelyn, awor traha pa Gerlin. Di ke men kameleon men dado momento koló ta kaba riba nan, esakinan no. Esakinan no. Nan ta bon ku Dios, bon ku diabel. E no ta bai. Bo no por, wak, ora bo ta konsehero di un minister, e number un echo ta mester tin konfiansa. Mi mester por konfia bo. Bo tin un trabou di konfiansa. Si mi no por konfia bo, kòrda bon, p'esei ora bo ta traha pa minister bo ta gana mas plaka. Dos motibu. Uno, nan por kita bo anytime. Pasobra ora bo ta traha pa minister, bo no ta kai bou di ningun lei laboral. Mañan gobièrnu kai, mañan minister pega ku bo, ta kuminsá bo bai bo kas kla. Bo no por bai direktie arbeid, bo no por bai korte. E no ta eksistí. Tin un koordinador di minister di hustisia awe ku den pasado a traha ocho aña ku e minister. Ora gobièrnu bai kas, el a bai korte, ker a bai korte pa demandá e minister, pasobra ke men a traha ocho aña kuné, ke men ya mi ta den vaste dienst kaba. Despues di dos luna lei ta bisa, mi ta den vaste dienst, bo no por kita mi. Mi a bira ambtenaar. Hues no a ni tuma e kaso, niet ontvankelijk, hala kita, bai cheki nan. Dikon bo por traha shen aña ku minister, bo no ta bai den vaste dienst nunka. i no tin un relashon di trabou. Pero dikon bo ta gana mas plaka? Pasobra uno, e por kita bo anytime. Pero dos, bo tin un funshon di konfiansa. E minister mester por drumi anochi trankil sabiendo ku e persona aki no ta bai disclose, no ta bai papia nada di loke e sa, el a skucha, el a tende, el a mira òf el a lesa den mi ministerio. Pero si bosnan ta bai tuma hende ku ta a traha tur e aña riba mep i bos ta bai tuma nan awo den gobièrnu nobo i bosnan ta bai resa anochi, hasi orashon pa nan no bai papia, pa nan no bai trompiká gobièrnu, segun mi bos ta sèt bos mes op for failure. Esei ta mi opinion. Mientras tanto, biniendo bek riba e parti deporte, djis un rato mi ke saluda nos amigunan di Wativos Boulevard, klabá dilanti televishon awor aki. Esnan di Wativos Boulevard, e gainan balente, Oscar Gomez, Cheo Carrillo, Luis Bercera, Mauricio Bermudez y tambe nan hefe grandi. Nan tin un hefe grandi, Tulu. Tulu di Madiki ta nan hefe principal, e ta esun ku ta dirigi e trabou. Pasobra gana di traha tin. Pero ta dirigi e trabou si pa tur trabou kana, Pascal. Asina mester ta. Asina mester ta. Tende, djis dos kos chikito aki ku mi ke bisa bo ta ku pa Dia di Mama, Dia di Mama, Picaña Churrascaria Aruba ta warda bo na Wayaca Falls. Reserva trempan. Tremendo kuminda. 47,50, agrega 15% di service charge riba dje. Anto bo ta haya mixed skewer, chorizo, ribs, filet mignon y galiña cu bacon lora di dje. Awel, y un mimosa tambe. Reserva djawo. Si bo kier otro cos, tambe nan tin pa bo, esey ta parti bo menu apart. Seis trinta, seis nuebe, nuebe uno. Ayera masha hopi hende mes a app mi cu nan kier Informacion, m'a mand'é pa nan e number 630 6991. Esei ta Picaña Churrascaria, banda di post di ambulans na Wayaca. Anto no lubida riba Oxygen Lounge cu djamars tin nan happy hour di seis pa ocho cu bucket special di binticinco eldo. Anto awe djaranson, awe djaranson Oxygen Cocktail Lounge ku ta keda na Wayaca Falls tin wings na un florin, Wings Night. Un florin so! Un florin, Wings Night. Awe, probecha! Bin na Oxygen Lounge bin probecha di e wingsnan di un florin. Anto no lubida tambe riba e Gala Concert Night pa e Pre-Mother's Day djasabra! Tony Sherman di Baito De. Ticketnan ta available na Hamaca Café of via WhatsApp 569. 7359. Dia dies di mei, ochor, Renaissance Convention Center lo bolter ku e ambiente pa Dia di Mama. Anto Kowloon tambe tin e Mother's Day Special Menu ku un appetizer di egg roll, surf and turf ta e entrada principal i e Mom's Special Dessert, un glas di champaña i tambe ta habi di djesunor te ku nuebor. 43 do 25 e lo bay kosta pa Dia di Mama. Probecha djawo kaba Aruba. I nos tin anda informashon ki nan tambe riba parti di deporte, por ehempel FFD Aruba, FFD, trahadornan tin tres aña sin haya uniform. Unda e plaka tanto? To! Ki bo sta ske plaka? Tres aña sin haya uniform, shonan. Pero bo ta buska un uniform, no ta paga ni Elmar. Ni Elmar, ni coriente. Ni coriente. Ayer ta pafó boso a sinta. Pafó boso a sinta paso. Alonso Trump ta gana ke token den su saco. En bes di Alonso. Alonso, en bes bo paga bo coriente, abo ta e president cu ta bay den historia cu bo a laga nan corta coriente di Na facilidad FFD. deporte. Imagina bo. Imagina bo, hermano. Hermano, e, e, e con e da Bo pinta nieto bonita nan ta pa bay lesa koy aki 20, 30 aña. Kon ba laga nan korta koriente di FFD ora abo ta na mando komo voorzitter. Bergwensa. Anto, e, e umpire, awor ki tur e kon saliendo. E umpire nan, Ta plaka. Nan ta haya plaka, nan ta paga nan. Nan no ta paga nan, nan ta bay, nan ta bay voluntario djis pa e muchanan por hunga nan wega. Ke men, E sunan ku ta hende score tur e konan ey kumesa wòrdu paga anto no gran plaka tampoko no 25 eldo un otro ta kobra 15 un ta kobra 35 un ta pone na 15 e otro 25 pa wega 25 pa wega anto ni eseinan no ta paga ruman anto e ora nan ta hasi asi pero gratuito nan ta duna nan tempu gratis pa e weganan pa e muchanan por hunga hasi e deporte y e e umpire mester ta ey. Kimen bo sa con ki ta hopi mahoso an bo Andy! Pabien cu bo bon maneho y bo gang di FFD cu SSA caminda cu bo WhatsApp e hefe di Lanzi Jerry bis'é eta mi keho ki. Tremendo, tremendo cos. Ey tene tin un trailer no cu ta para Foi tempo di carnaval. Ainda? Ainda ta para einan, bro. Oh, lo. Nos a cover, etcetera. Brian di, nos a cover caba. Mi di, Brian, pero ta ei ke Dubai. Awel, e ora ei. Esaki lo ta un kavel. E no ta un kavel. Tereno priva. Bon, mi sa si ta esun ku tin na, e no ta, e no ta bunita. E trailer mester bai. Mester bai. A mi sa dikon ainda Day Away no a handle e kos aki. Pasobra mi ta duda ku ta tereno priva asina ei Cerca grandi caminda. Imposibel. E ta un mahos bista y nos ta den un pais di nos no ta den un pais di republica di banana. Aunke ta parce si, pero nos no ta. En realidad nos no ta, pero e ta parce si cu nos ta. Pasobra ainda e trailer ta eya. Den ora ey, boso kier pa e doño yega? Kite dje nan bo ta wak con e doño ta yega. Kite dje nan, bente den tereno di day away y lake keda cabe den, bo ta wak con e doño ta parece mesora pa coy su trailer. Mi ta haya keho tambe shownan ariba e asuntu di di aha di remedi remedi nan ta bisa mi ki nan ku awor aki paso tur hende ta pendiente paso gob bo ta haya danki ta gaba ku awor mester paga pa remedi mas i bo ta haya avp futuro ta bisa tambe ku nan a regle ku nan no ta kobra mas pa remedi entre otro pa nos grandinan paso danki a bisa ku pronto tal fecha ku no ku ta februari i despues resultá ku ta te na mei el a tuma lugar den gobernashon di avp Futuro, avp Futuro, ku nos grandinan lo no paga mas pa remedi. I e gobièrnu di avp Futuro a sinta i a bisa, No, no solamente nos grandinan pero tur hende ku ta kliente di azv lo no paga pa remedi. Pero E hendenan ku ta usuario, penshonadonan, adultonan mayor, manera nan ta yam'é, ku a bai na e botika na sentro médiko, ya, na botika sentro médiko, nan a bin haya e sorpresa ku nan ku mester haya Daflon, Daflon segun mi ta un algu pa verdunner, ta verdunner di sanger, un pilo spesial ku nan mester. Tòg nan mester paga p'e. I ku ta un algu ku nan mester di dje. Anto e ta kosta 56 trinta. Anto e mester, persona mester pag'é. Siendo ku a bisa ku nan lo no paga mas pa remedi. M'a bisa, m'a tuma contacto cu AZV, nan a bisa mi no, pero na Hulanda, esei ta AZV bisa mi, cu na Hulanda nan a sinti cu e remedi ei no ta, a mi bisa, pa mi no, pa mi no pasa, bisa bo cu robes, laga mi dal mi bril aki, pasobra bo mester dal e bril, ora bo, ora bo, Ora bo pasa 50, bril ta laga mi hopi bisa bo importante. kico nan a bisa mi. Eso se barato aki. A mi bisa bo kiko nan a bisa mi. Si, so ban punta nan si nan ta kubri e remedi aki, e Daflon. Nan di ku mi si ta kubri of no ta kubri. Nan di ku mi si e no ta riba lista paso e no tabata sufisiente komproba ku e tin efekto i no ta wòrdu usá na Hulanda. Men, dor ku e no ta wòrdu usá na Hulanda, e ora ei el a kai riba e lista pa e rubiano tambe ku awor no ta no por haya su remedi di Daflon pasobra na Hulanda e no ta funshoná ariba e makamba. Anto e ora e rubiano tambe ta wòrdu lastrá a basá riba e konseho di esun di Hulanda. E ora mi bisa, e ora kon? Kiko mi sta hasi? E ora AZV bisa mi, no, e tin ku bai bek na su dòkter, anto laga su dòkter apuntá un otro ku ta compatible ku e Daflon pa e bai botika wak si esei si ta wòrdu kubrí dor di AZV pa e adulto mayor, e penshonado no mester pag'é pasobra gobièrnunan Danki pa fo'i gobièrnu a bisa ku e a regla pa kubri tur remedi. Esei Danki a bisa. A sali avp futuro pa pa tur penshonado, pa tur penshonado. A sali un avp futuro Mike Eman ku Mervin Wyatt Ras a bisa tur hende ta kubri. I awor nos ta haña yamada bisa ku tal remedi no ta wòrdu kubri. Ku ta kosta 56 30 i awor ki azv ta bisa no esei no ta wòrdu kubri pasobra ku na Hulanda nan kamen ke no tin efekto. Awor e pashènt Aruba si ta biba bon kuné i awor ke tin ku paga p'e, 56 florin ku 30 sènt. Ya el a haya e me e whatsapp kaba di Sentro Médiko San Nicolas, kaminda nan a avis'é e botika Sentro Médiko na San Nicolas, kaminda ta bis'é, Ey shon, nos no ta kubri esaki. Bin pag'é pa bo bai kuné. Ke men esei ta un dje situashonnan ku tin den momentunan aki. Anto Un otro hende ta bisa ku na botika Santa Ana Tambe nan a kobr'é aserka ke men ku azv no ta kubriendo tur kos. Mi sa papia ku señor Edwin Jacobs. Edwin, kiko ta kiko? Bo sta a bisa bo ta kubri tur kos bèk? Pueblo ta yamando i bisando ku no ta bèrdat. Nan ta yando resibo adishonal pa remedi. Ke men ta bon pa duna kuenta un rato pa splika e komunidat si ta tur remedi azv ta kubri ku loke dòkter ta resetá. Of un si un no. Paso e reaccionnan ta mustra un poco diferente na locual cu Mike Eman, Mervin Wyatt Ras, pero tambe den pasado Dangui. Dangui, so ainda Dangui ta bisa cu te arreglé. Ah, oki ta. Pero ate na ta ta e paga. Awo ni avp ni Ni mep. futuro. Ni futuro. Ni Awo ni e mep. e ciudadano ta bisa e politico a gaña nan. Nan a bay botica y botica saca invoice riba nan. Nan ta haya receta di dokter, anto nan yega nan di cu paga. Nan di cu paga toch. Paso awor bo por as ve, no, pero esey no worde cubri pasobra na Hulanda e no ta. A nos ta biba na Hulanda, nos ta biba na Aruba. Ora abo bay Merca, bo cumpra un iPhone, cu bo yega Aruba bay douane, bisa nan mi a cumpra un iPhone, nan ta cobra bo BBO aan het grens. E tuia kòp sintá na Eagle ta gana plaka. Pasobra BBO aan het grens, un parti di e BBO ta BAZV. Ke men momento ku bo paga algu na douane, e tuin sintá na Eagle, su computer ta bisa chin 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 chin, plaka drenta. Awor bo ta bisa mi, no, mi ta kubri remedi pasobra na Hulanda nan ta kubri. Ma ruman, mi ta biba na Hulanda. Aki nan mi ta paga CV. Ta aki nan mi ta paga bo. Un te bakan bo paga e e koi. Awor bo ta bin fin, bo ta bin siman pasá, boka grandi, pecho hereis, so bo ta bai gym tur mainta. E ta bisa nos, mi tin surplus, shen miyon mi kisal a bisa, shen miyon AZV tin na surplus. Nos no ke skucha e palabra surplus, nos ke skucha ke pueblo ta haña su remedi. Awor e ta yama Speed. Daflon, nan ta paga. E otro bai nort, botica Santa Ana, nan ta bisa, señora, bo tin ku paga un parti di bo receta. O ki bal bo ta bisa mi bo tin surplus, pero aki nan nos tin deficit di servicio. Deficit di cumplimento. Dangui a gaña nan, Mervin a gaña nan, Mike Eman a gaña nan. Pasobra bo a bisa nos, awor nos a cubi tur remedi. No ta berdad. Cu awor e grandinan nos a paga. Esey Dangui a bisa y y avp Futuro a bisa, grandinan y Juan Bimba tambe. No ta paga mas. Y awor nan ta cobransa tog. Ke men nos ta bay busca. Pasobra e botico ta bisa bo bin busca bo remedi. E ta bisa bo bin busca bo remedi, e ta pone prijs hunto cune tambe. Y e ta bisa bo bin con co. Bin ke plaka. No bin saco bashi. Ya, asina e cos ta bay. Aruba den e rooi di Tarabana pa bou di garashi na Dal, e team di limpia rooi, pasobra ami ta sa ke ta un rooi, pero aparentemente e ta un rooi, awa ta pasa kinan. Den Tarabana, Dakota etcetera, tin un team special special pa atende limpiamento di rooi. Anto nan a kòrta tur e matanan nechi nechi, pasobra lugá aki e mata ta te kaminda. Anto e tim di limpia roi den Dakota ku Tarabana, ademas ku nan ta topa ku bestia morto bentá tur kaminda den e roinan, nan a hasi un limpiesa total di e matanan. Kiko mi ke splika ta, nan ku ta enkargá pa snui, pa snui, esei ta nan tarea, pa nan snui, nan no por yega ku sushi di bleki, ku santo, ku palo, ke konan ei, pasobra nan tin ku yega ku e matanan ku nan a snui, si no no ta laga nan pasa pa nan benta nan afó manera mester ta segun e kontrato ku nan tin. Nan no por yega ku saku di bleki ku bòter òf kargá ku sushi ku bòter ke kos ei. Nan trabou ta kòrta mata den roi pa laga e roi limpi pa pasada di awa. Pero ora ku nan ta limpia roi nan ta topa ku otro sushedatnan, bòter, otro kosnan ku no ta loke nan a kòrta òf ku nan nan tin poni den nan kontrat ku nan mester zòrg p'e. Anto e ora ei, por ehèmpel, den Tarabana Bieu, banda di garashi di Nadal pa Boy Dje, nan ta topa ku mas sushedat. Anto dor ku nan a kaba ku nan parti, nan ta pidi enkaresidamente, nan ta pidi enkaresidamente si por fabor un dje plugnan di Bureau City Inspector, laga nos check e hefe grandi, Jeffrey Schuilenburg, e hefe grandi di... E riba Royo? E ta hefe di Royo? Schuilenburg ta kai mas sabí, e ta mas sabí ku Roy. E ta asina sabí ku duana Ricky Cruz a kore kuné. A kore kuné. Ke men nan no ke mir'é ni mas den duana, pasobra awor ke ta bai traha Bureau City Inspector. Ke men, ora bo hay un chèns, hefe Jeffrey Schuilenburg, manda un di bo plugnan, ok, bai Piki i limpia e roi aki p'e sushinan, no p'e matanan ku ya kaba e tim di limpia roi a kòrta i hiba benta afó. E sushedat ku tin einan ta loke mester wòrdu lantá awó i si por den nòmber di e pagadó di belasting ku ta paga pa bo salario tambe, Jeffrey Schuilenburg, hefe grandi di di Bureau City Inspector, si bo por manda un di bo plugnan pa nan bin hasi limpiesa i piki tur e sushinan aki pa laga e lugá limpi limpi. Òf mi gran amigunan di Bureau City Inspector ta hasi un bon trabou, pa por fabor manda nan bai hasi e roi aki limpi. Por fabor! Algo tambe ku a kapta atenshon awe shownan tabata e dump e dump truck aki, dump truck. Esaki tabata riba e kaminda di Hooiberg, altura di Wel Wel nan a grab'é. E ta DT 1172. DT 1172, anto e ta lastra kosnan, material di construction, bloki etc. Sin ku e ta tapa esaki. Anto esnan ku ta riba kaya awor merdia ta sinti ku e ta un peliger pa trafiko. Pasobra e material aki pasando ariba un verkeersplateau manera einan. Koriendo riba kaya, dal den un buraku, un di e konan aki ta bula, kai riba kaminda i dal otro outo i hasi daño na otro vehíkulonan. P'esei mes, shon di DT 1172 ta hasi un petishon na bo persona pa por fabor kita e zòrg pa bo ta un tiki mas responsabel ku bo transporte di material den bo baki patras ariba bo truck. Pues esei ta un informacion. Um, Pascal, bo tin algo mai nan? Sí. Tin un hende ku ta rabia we. Despues, ah? Tin un hende rabia, e nos papia di dje. Ken ta rabia, ruman? Marco Oduber. E ta rabia pasobra awe la bai reuni ku gobièrnu, Nada anto e nan ainda. no atendé ku medio, nan atendé riba UNESCO. Imagina bo. Kaminda ku Rudy Lamp a dump e. Ke men. A dun'é un kabei boto pasobra si ta pa nan, keda Mep na ke a kas kite, kobra. mep ke era na kas kobra. Un rubiano bon studia, bon prepará ta na kas, pasobra nos tin un yu di Kòrsou penshoná sin papel manera Mark, ta na kabes di meteo, pero pa bo hañ'é pa na bo un observacion di tempo, bo tin ku bai den bar chines. Eh, E anto, neta na. anto esaki ora sol ta La baki, hala ora sol kita, ta- hala kita, hala E kita. ta sinta ku lobo pa bentana, e no sa si awa ta yobe, si sol a Horkan baha pafó o ko. i e ta duru duru den su duwers. Ke men, em, esei ta e realidat. Awor mep a bai, Ursula bai, avp bin Wendrick Cecilia enkargá ku meteo i segun mi tin e hòmber ki bali dje, em, Ke mi kei ki ta traha na Directie Luchtvaart Parlamentario di avp. Ta na Ah, Dimas. Chris. Chris Dammers. Pero segun mi Chris a bin traha awor ku Minister di Aviacion Civil. Segun mi el a bin No, komo no, ese consehero. mete ku Wendrick pa transporte. Ah, ya, ya. I Chris Dammers konosé Marco di Ber. Ke men bo por bisa Wendrick ta yong, pero Chris no. Chris tin experiencia hopi aña na Directie Luchtvaart, un experto. Ke men mi ta mira pakiko ainda Marco di Ber no por haci su trabou bek. Chris, bo sa masha bon cuanto tin. Chris Dammers, bo sa bon bon cu ta wega politico mep pa un ke homber aki. Rubiano. Studia. Pa cumpli Gobierno tra- mand'e bai bira doctor. Pa cumpli cu deseo di un Di of dos mepistanan den. trahadó den e departamento. Den bisa cu e e ta dificil pa traha cune, e ta trata trahadó malo, etcetera. Shona, aki den tambe, den e lugar aki, tin como 30 trahadó. Di mes tin un of dos ku bo tin hopi dolor di kabes ku nan. Niun mas ku Carlos sin. Esei a gana. Pero pa bo komprondé ku ku tur kaminda tin trahadónan ku awor si e trahadó ta gelenk na un polítiko ora ke sinta Cualkier sea. E ta zorg pa manka e otro. E e trahadó of e direktor mes pa neka sosodé kinan. Ke men si Kisas ta bèrdat ku Mark ta difísil pa traha kuné òf e ta atendé ku trahadónan den un forma fastioso. Boso por papia kuné tambe, bis'é, Ey, bo sa, esaki ta kehonan ku nos tin, wak kon, pero pa boso bul'é. E ta riba payroll ke tu bai. A mand'é studia, awor el a bira dòkter. Anto, i awor ki ainda nos ta dependé di un penshonado ku a bini di Kòrsou ku ta mas wayabá ku kualke hende den Alameda, anto tur dia. Anto e ora sin problema. Bo ta bezig ku alkoholiko ta wak tempu. Probablemente ora ta wayabá, ora e tempu ta skur, I e ta bira abo, kla. i abo den avion yega na Aruba, e kapitan ta depende di su weerbericht. Magina bo! Un homber medio alkoholiko, e ta bai bisa e avion, ey, e tempo ta tanto, biento ta tanto. Bo ta mira e seriedad ho? Pero un dokter Rubiano ta na cas pasobra tin dos trahador sin un punti papel den medio no gust'é. Anto nan ta bay bisa minister, e tempo ya mep ta na mando nan ta mep. No, no, gai ta sirbi, gai ta bon, gai tin mal manera di deal cu hende con. Come on. Si ta asina nos ta maneha, anto e ora tur trahador ta cera cabes, kita tur director ke men, tanto bal bo tin papel, tanto bal bo studia, pasobra si bo coleganan no gusta bo, nan ta manca bo. Pero awe Mark Oduber tabata na bestuurskantoor y Brian Koolman mane bolo preto na bruid para ayfo a pusha un microfoon riba dje mesora pa puntr'é kico ta kico cu meteo. Mark Oduber ta un Arubiano studiá, un meteorólogo, pero p'e último añanan debí na un persekushon ku un empase ku gobièrnu anterior e no por ehekutá su funshon na departamento di meteo. No, nos ta na, mi ta tin un reunion hunto cu UNESCO, nos ta tin un reunion cu Minister President, anto, pero mi ta calcula, un colega di boso tambe tuma e declaracionnan, pero e tabata ta reunion di UNESCO, anto nos a bay en splica en detayes kico tur UNESCO ta haciendo pa parti naturaleza y tambe pa e parti laman, unda mi mi a Caribe ora benoemd door di e paisnan miembro como chair pa Ayo Caribe. Señor Oduber, ayer a puntra Minister Wender Cecilia riba un posibel funcion di señor Oduber bek den meteo. Parse siman aki lo tin reunion cu Minister. Con señor Oduber ta mira e desaroyo aki? Ya fuera cu mi a tuma nota di esey den prensa, mi mes no sa mucho ariba, pero normalmente ya eseynan ta bay via casonan di abogado ke cone, dus depende. Señor Oduber tin apetit bek pa bay traha bek den meteo? Ya, nos ta wak no, dus. Pero awor mi no por duna un deklarashon riba esei. Por ke bai kaba e trabou bek? Mi ta trahando aktualmente pa gobièrnu di Aruba. Dus un ambtenaar, depende unda nan ta pone bo, semper bo ta traha. Pero semper medio ta sinti manera kas? Mi a studia meteorologia, pero den parti manera di UNESCO tambe ku tin hopi naturalesa, bo ta haña parti meteorologia, parti laman. Dus tur eseinan ta kom bek den e parti tereno einan, no? Dus, pero ya, e ta manera boso, mama a lesa e noticia ayera den prensa, dus mi no por bisa mucho actualmente ariba. E ta un funcionario publico caba, awor ta den man di e minister concerni pa mira kico ta beta su futuro carera, sea den medio of e ta keda den su funcion actual. Danki Brian, nos ta keda pendiente pasobra aki na Aruba nos ta tremendo mama, tremendo madrastra, pero mal mama. Nos ta willing pa acomoda e yu Kòrsou, nos ta willing pa acomod'é, dun'é contract pa e por funciona na Aruba, pero nos no ta willing pa duna un Rubiano e chance pa e por haci e trabou cu nos, cu gobierno di Aruba a mand'é bai studia. Gobierno mand'é universidad p'e promover bira doctor riba meteorologia mes. Pero e meun gobierno ta bis'é no, keda cas, cobra, mi ta laga bo na cas, awor nan a mand'é UNESCO pasobra nos ta acomoda un yu Corsou pasobra tin dos trahador aden cu ta famia di ta Eddie Briesen of ta Chris Romero, nan lo gusta bo. Magina bo no. Magina bo, abo Rubiano, bon studia, tin ku keda kas pasobra tin dos chubato den directie meteo ku no ta metrologo, por ta nan bai un curso na enseñansa pa empleo pa bira observadornan di tempo y semper nan observacion ta robes. Nan ta bisa bo solo ta solo ta bria Aruba ta horkan, awa ta laba for e isla bai kuné. I e metrologo me ku bo ta busk'é, Brian mester bai den bar chines pa puntr'é ki ora awaseru ta yobe, e ta bis'é hala kita, hala kita. Magina bo, einan nos ta. Einan nos ta na Aruba. I ainda minister tin ku pensa si ta bai tuma e guy aki bek na trabou. Mi ki men, hallo. Te ben Chris Dammers, abo sa bon bon historia. Abo ta tei. Abo ta tei, bo sa kiko a pasa ku e gai aki. Pakiko bo ta tuma tempu pa pensa? Pero ban wak kuantu tempu gobièrnu mester pa pensa pa por solushoná e reto ku Dòkter Mark Oduber ta pasando dor di dje. Pero Mark, penadó pa lei, penadó no ta pena pa largu. Di bo bo pena bai basta largu si, pero di e pueblo tambe by the way. Pero awoki nos ta spera ku bin Cambio. E Wendrick a bisa e ta bai bin pa bolter e cos. Ban wak si e ta bai bolter e cos na meteo tambe, caminda cu nan ta sperando su boltermento di cos. Tin un tata preocupa. E tata aki ta preocupa pasobra e ta buscando y e ta bogando pa husticia pa su yu Joshua Rampol. Luna pasa e hoben aki a fayece. Tata di e hoben ta boga pa husticia y p'esey e ke trece concientisacion pa tur hende I no pasa den loke el a pasa. E tata preokupá ker hustisia pa su yu. Usuarionan di binticuatro ora dot com nos ta kinan na De Vuist na Juana Morto cu meneer Andrew Rampaul kende ta e tata di e fayecido e mucha homber Joshua Rampaul y nos ta kinan pasobra meneer ke crea concientisacion pa otro hende cu ta pasando por ta den un situacion similar por evita esaki di di algun manera. Meneer un bon nochi conta nos kico e situacion cu meneer su yu ta. Dia 4 di maart, Joshua a entra formacion social pa un contract di un aña, locual cu tur hende ta pensa e tabata bon idea, no? Pa e further su Educacion hae su stasha cu con bo ta bisa cu ta bay cu un intencion pa further su educacion pa ken sa den futuro e por sirbi pa su pais pasobra el a naci aki na Aruba na 26 di agosto 2004. Lamentablemente despues di ora el yega diestres, diesdos aña su mama a fayesé. Anto ami ku ne su a keda, nos a keda biba hunto felis te i ora el a disidí pa drenta hennan. Pero e kos a pasa ku ora el a drenta, despues di un siman, Mas e un reclamo, mi no a haya sa nada, nan a bisa mi cu un virus of un malisa a pasa den formacion social cu e grupo di hendenan, anto el a pidi pa sali, el a pidi despues di un siman el a pidi pa sali, pero Pa un motibo of otro nan no a laga e sali, pasobra mi no ta tin kontak kuné, e no tin kontak ku mi, mi no sa ki pasa. Anto pa kolmo despues di un siman e señora a yama mi i bisa mi, mi no ke menshona nomber, señora a yama mi i bisa mi ku mi yu ta malo anto. Mi mester bin busk'el, ora mi a bai busk'el, puntra nan ke pasa ku e mucha, anto mi a keda sorprendí, mi a keda kibuká, mi esaki no ta mi mucha ku mi a baha dies dia pasá, ta dies dia, menos di dies, ban bisa dies dia, nuebe dia, e ta bira asina hopi malu ku. Mi no tabata comprende, ora mi a him mi mesi cu hibe na e auto, anto yega na e auto el a e unico cosa cu bisa mi cu pakico nan a haci esey cu mi, pakico, you know, why they do this to me, you know, so mi a sinti hopi straño, no, e mucha ta hopi malo, y ora mi a hibe, ora mi a hibe na. Mi a puntra e señora, pasobra nan a dokter check nan a tene paracetamol cu yen cu straño, mi no sa, pero ok e pregunta principal ta si era e ta malo di prome siman bo por a yama mi pasobra bo tin acces cu mi, mi ke men e superiornan. E hende ku ta enkargá no, yama e mayor, splika nan, avisa nan kiko ta pasando no. Pero esei no a pasa. Esei mi ta, pa esei mi ke hasi e reklamo kinan pa avisa hende ku si bo tin yu ku ta bai kualke kaminda pasobra e no ta fásil pa bo. Dis laga bo yu bai sin sin communication no mi no a mande pa mane un prison mi a mande pa un lugar ku ta pa beneficia pa e e pais of e lugar you know bo sa mane nan ta bisa e one happy island ai tabata one happy son so mi tabata tin anto. Mi no ke pa e koki pasa ku otro hendenan, anto ya e ta hopi doló. Pueblo di Aruba, mi ke pa bo keda konsientemente si mayor òf mamanan òf tatanan bo ke manda bo yu den kualkier lugar, kualkier kaminda pafó akinan na Aruba òf. You name it. Make sure you have contact with them inside and out no matter what because at least if you get one phone call or thing anto apart di esei tur e ministernan ku ta enkargá ku e kosnan ei pa pa no lag'e bai asina ku Lamentablemente mi por a bisa cu por ta ta awe pa mi pero otro dia ken sa hende manda nan yu anto cosa pasa asina bo ta keda sorprendi pa wak con cos por cambia straño asina. Bo sa pa djis pa pueblo keda pendiente di e mensahe ku mi ke purba paso. Tabata un yu su mi tabata tin. Si tabata palabra pa bisa bo tin of un otro skouder pa por lean on, manera mi tabata bisa ku si mi tabata tin un yu muhé o yu hòmber mas mi por bisa ku ok mi tin. Pero esaki so tabata tin anto e komunikashon tabata hopi fuerte. Hopi hopi balioso, hopi special. Esei pues ta un tata ku ta ekspresá su mes i ta konta un testimonio. Su yu hòmber a falesé i p'e te ainda no tin closure. El a falesé i e no ta komprendé pakiko. E no ta haña un splikashon i a ekspresá su mes ayera den ora di anochi aki na 24 ora dot com. Awor nos ta papia riba FFD, Fundashon Fasilidatnan Deportivo, i nos ta komprendé ku kada miembro di bestür ta kobra 40.000 florin pa aña, komo 3.333 pa luna. Laga nek. Sí, sí, sí. E gang di Andy. E gang di Andy ta kobra 40 Segun mi mil ta nan pa kambia tambe. aña. I nan ta 5 lid. Ke men, no, 9 bestuurslid. Laga net un salario di hende hende Di hende prepará gana ku ta traha, 3.000 y pico florin hende pa ku luna. ta traha sola kurpa, mane kanti kaminda, hende ku ta kaya limpio den plug, unda gana e plaka ei? Anto nan ta bai un be pa luna tin reunion y cada reunion ta gobierno ta paga nan 3.000 y pico florin y aparentemente tin yen reunion ku no tuma lugar. Nan ta bisa ku ta bai reunion pero nan no ta bai reunion. Nan ta yam'é, no wak un nomber pa e reunionnan ei, spookvergadering. Ke men bo tin spookambtenaar, pero na Aruba tin spookvergadering. Ke men mi ta pone riba papel ku awe shete di mei Speed ku Patrick a reuni, anto pa nan paga mi 3000 y pico helo kaminda no se reuni nada. Un tin notulen, un reunion mester tin notula. Bo ta wak ta ta presente fulan, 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 tal ora reunion a kuminsá, punto di agenda tabata A, B, C, desishon ta A, B, C. Firmá pa e sekretaris na final, sekretario di reunion a tuma notulá kiko nos a papia i ki desishon nos a tuma. Si no tin notula, no tin reunion. Na hulandes nan ta yam'é spookvergadering. Ke men minister Gerlin Cruz, e team di forénsiko di investigashon ku bo tin ta bon pa nan bai chèk, ora nan bisa ku tin reunion, puntra nan pa notula. Laga mi wak Notulen di e reunion ei. I si no tin'é, Ku nunca bira reunion mes. manda e plaka bek. Kobra nan e 40.000 florin pa aña ei. Paga bek. Nuebe be 40.000 pa bo tin un bista kiko ta kosta FFD, un fundashon ku tin derecho di eksistensia me. Si ta pa mi nan ta pone bek bou loto. Laga loto maneh'é. Pero ku eksperto, no gang di bandido di Andy. Pasobra e otro un gang di bandido tin den. Pone eksperto, hende ku papel. Hurista, accountant, un architect, un hende cu sa di ke se trata cu a bay scol di dos piso. Enton laga nan maneha, pasobra ora bo loto ta maneha miyones y ora bo hinca hopi cen den man di ken cu ta, e resultado ta bay ta kico ta y despues bo no por rabia Bo por bira frus paso ombo na mishi ke sèn na koba den pochi suku pero ta ken ba konfia ke pochi suku ta bo meta robes ke men ba mira kiko ta pasa pero ayer a kaba tardi reunion urgente SSA tur hende tei tur hende ta purba shumel ku papel paso Gerlin ta bin investiga awe as we speak segun mi e loto pa deporte e fundashon di Juni Figaroa Tin reunion ku gobièrnu, ku Kokolishi, ke mende di aki e e tin manera un rotonde na Kokolishi pa tur e gangnan di Andy por bin duna kuenta i rason i tur ta drenta kontento sali rabiá òf preokupá. Pasobra ora nan skucha e nòmber di Lans Recherche nan ta spanta. I kòrda bon, aki nan no tin un gobièrnu ku ta whatsapp ku Marcel Maduro, sino ta ku RST nan ta handle, ku Hulanda. Laga nan bai investigá e gang di kiko a pasa ku e plaka. I si boso no a mishi ku e plaka, boso no mester ta preokupá. Niun hende mester preokupá. Si bo ta drumi bon anochi, bo no mester wòri ku nada. Ta ora ku bo sa ku bo a kobra kuarenta mil pa aña i bo bai un punto di reunion i bo tin un punto di notulen, e ora bo bo mag ta preokupá. Òf un konseho, bo mester ta preokupá. Kohe e kuarenta mil eli i bende un bon abogado. Laga e kuminsá prepará pa yuda bo, pasobra bo ta bai tin mester dje. Bo ta bai tin mester dje ora ku bo enrikesé bo mes ku plaka ku no ta di bo, plaka di komunidat. I esei ta bai pasa na e momentonan aki. Manera mi ta sinti ku e kos ta binki ke men e i esaki ta manera e president di FFD, ta mi amigo Ale Tromp. I Ale ta konosí ku normalmente ta un hende, e ta un hende serio. Segun mi ta ingenieur ta, DOW koni, e tin su papel. Ban wak kiko ti pasa. E koki por bin bons riba dje, no? E por bin riba bo, pasobra abo ta voorzitter. Abo ta na kabes, abo ta firma. I si bo a permití ku pasa i bo no hasi nada, bo ta bira kómplise di un baina. Anto mi ta kere bon ke haña bo den e baina ei. Ke men, sea bo ta bin afó bo mes i bisa, ey tende, tin un hechamente di baina aki den, tal hende, tal miembro di direktiva hinka su yu ku su pareha, su kiko, miembro di direktiva ta hasi negoshi ku su mesun negoshi. E koi na bon papiamentu nan ta yama e konflikto di interes. Si abo ta den direktiva di un fundashon, bo no por hasi negoshi ku bo mesun negoshi. Paso bo ta bai será. I si abo komo president permitié, late tu, bo ta bira kómplise. Bo ta komprendé mi ruman? Ke men esei ta pasando na e momentonan aki den deporte. Plaka tin, e no ta yega na e deportista. Mi amigo Bukele na San Salvador a bisa, Placa lo yega ora cu e politiconan stop di horte. Paso un pais por ta multimillonario, pero si e placa no ta yega, esey ke men nan ta horte. Ayera mi ta mira Aruba Tourism Authority ta saca su cifranan. pa aña binti binti kuater, un aña rèkòrt. Rèkòrt pa aeropuerto, rèkòrt pa ata, rèkòrt pa SVB, rèkòrt pa AZV, rèkòrt pa DIMP, tur di rèkòrt. E úniko kaminda ku no tin rèkòrt ta den bo frishider na kas. Eidan bo tin un rèkòrt di bashí. Tempu ya mi ta bai, Mami, ki tin den frishider? Ya bo bashí, bo por sinta den. Mi mama di Dakota ta papia special. E su manera di splica e e felicidad asina bashi cu bo por sinta den dje. Y esey ta loke ta biba den hopi den comunidad. Ora mi lesa cifra di ata, turismo aña pasa, binti 24, a produci pa e pais chikito aki 5.4 biyon florin. Bo ke bo ta usa biyon? Si bo ke bo ta usa milyard? Of si bo ke bo ta bisa pa bo komprende mihó, 5400 miyon florin. Abo ta mira? I mas ku bo gusta of bo no gusta ex prome ministro Nel Oduber, riba dianan asina mi mente ta bai riba dje. Pasobra e semper tabata bisa den su forma plat di Siribana, e ta bisa, Gobierno no ta haña su fair share. Anto nos ta hasi wega, nos ta tent'é ke fair share. Pasobra ta fair share, pero a Siribana ta bisa fair share. Pero kon ku bo bis'é, Nelo di Berti rason. 5.4 miyon 5.4 mil miyon of 5.4 biyon of 5.4 milyard florin a pasa door di nos ekonomia. Hotel a kobra, tour operator a kobra, aeropuerto a kobra, taxista a kobra, e waiternan ta kobra, bartender a kobra, Airbnb a kobra, notario a kobra pasobra ta bendement di kas pa loko tin na Aruba, tur merikano, kanades, venezolano ta kumpra kas i tur hende Kalke mucha bai awe kumpra un kas na Aruba en ta baba un mei miyon dòler. Ke men tur hende ekonomia ta bon, pero gobièrnu ta struggle ku belasting. Esei ke men ku e plaka t'ei pero e no ta yega paso nan ta mafi'é. Anto einan nos tin un bon huiswerk pa hasi, un tarea. Mi wak papia hulandes pasobra mi tin un docente di papiamento ta skòp mi bou mes aki. Nos tin un tarea pa hasi komo pais. Awor mi ta papiando di avp, di mep, di futuro, di niun. Nan tur, nos tur tin un tarea pa hasi pa perkurá pa e plaka yega. I dikon? Kon e ta yega? Nos tur mester partisipá. Mi no a keda contento cu Kamer van Koophandel ta bay bisa Mike Eman, eh, cobra hotel, na hotel no tin cu paga mas. No, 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 no. Señala un grupo aso den comunidad. Paso, mi ta di acuerdo cu hotelnan ta e, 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 un di e gruponan di mas grandi. Pero mi no ta di acuerdo cu hotel cu ta esun cu ta paga mas na El Mar. Bo ta di acuerdo cu mi? Un hotel di sinku shen kamber ta paga mas kuenta di koriente ku abo ta paga na bo kas. Pasobra bo koriente na bo kas ta supsidiá. Esun komersial no. Pa bo tin un bista. Ke men e hotel di naturalesa komo negoshi ta paga mas koriente ku bo. E ta paga mas awa ku bo. E awa na bo kas ta supsidiá. E komersial no. Anto bo ta bisa mi e tin ku paga mas. Pero e watersport awo, e kompania di veewagen awo, esei no mester paga mas. E restaurant ku tambe ta biba bon, esei no mester, esei mi ta bisa bo, e ta unfair, e no ta husto pa bo señala un grupo bisa aha, kobra e e plaka. No, nos tur tin ku paga mas, nos tur tin ku zorg pa e rikesa ku turismo ta trese, E prosperidat ei yega den tur kas i tur hende ora nan habri nan frishider ta bisa, Wow! Awe tin kuminda riba mesa. Turismo ta bai bon na e pais ki nos tur ta biba di dje. Pero awoki no, awoki e ta disparsé. I ta p'esei den e dianan aki ta bon pa, i meskos mi ta papia di turismo, nos ta papia di deporte, loto ta zòrg pa hopi miyon, pero ora bo pasa riba e brug di Sonesta, nan ta ku Baki ta pidi bo florin pa nan por bai participá. Representá Aruba! Representá Aruba den un of otro encuentro deportivo. Anto esei bo ta bisa, wow! Anto ora e loto pasa miyon, ta bintisinco euro bo ta cumpra, ami ta cumpra tres, bintiun florin. Ami ta cumpra un. Ta cumpra un pa mi. Pasobra bo ta wak ora keda den con gra, con hopi e ta crece. E ta subi, paso hopi hende a cumpra. Anto e ora bo ta bisa, mi ta aporta na, na loto uno. Y loto ta manda e placa, no? Bo ta aporta pensando cu bo tin chance di gané. I dos, mi ta aporta na deporte. Pero e muchanan ta pidi plaka ketu bai. I e plaka, skucha bon, e plaka ku bo ta invertí ta bai pa deporte. E gang di Andy. E gang di Andy ta hañ'é. Pero e pober Alberto Klaber ku su ku su taekwondo, e pober Silo Breite ku su nacional. Afe meneer ta di karate, bo ta riba kaminda di norte nan tambe. Ke meneer mi ta kòrda su nòmber. Kòrda su nòmber. E deportistanan, e manager, hendenan ku ta manehá organisashon di deporte, un un Gilmar Cruz na Dakota, Colochi Baker, Jonathan Lake, hende di RCA, nan ta haña plaka. Pero anos a aportá, abo a kumpra loto tòg, abo a kumpra loto, abo a kumpra loto. Nos amigunan di Bubali. Pero e plaka no ta yega. Anto e ora bo ta bisa, wow. Tin ora bo tin ku laga polítika un banda i realisá ku e koki no por sigui Bo sa asina. Pascal, segun mi, i segun mi nan a kambia e estatuut ku nan a kobra 3000 i piko hel. Segun mi tabata asina. Segun mi ta nan a kambia. Ame segun mi nan a kambi'é. Pero Hera ta kobra bonus e ta tambe bira un fin aña. tema kayente pa e próksimo dia na New Zealand. Pero promé ku nos bai ku meneer Goed Gedrag ku ta bin ku bon notisia pa nos bai San Nicolas bai selebrá. Na playa, playa. Na playa tambe ta? Playa, el a muda, el a muda. Ah, na Dakota. Pero El a e muda. tin di haber si ku. Komemento, e tin di haber ku komemento. Awel, nos mester stay, no? Ala hisa volume caba, ala scucha comemento, ala hisa volume. Pero shora, dies un rato, kòrda bon ku O Mama ta preparando huntu ku Kooyman i Fun Miles i tambe Lian Songs pa bo gana un closet i nan ta instal'é de si bo kier stret bo tin stret, bo kier den un skina nan ta instal'é pa bo den un skina tambe. Tur esei ta ku Kooyman su selebrashon pa Dia di Mama. Tambe kòrda ariba loke ta e oferta di Sura. Turismo médiko. Ekspertonan den salud interviniendo den tur loke ta e kadena di atenshon pa garantisá e mihó eksperiensia. Ademas, nan ta enfoká den e personalisashon, brindando un servisio médiko a la medida di e nesesidatnan individual di kada pashènt, asegurando un atenshon integral i di kalidat. Fásil, tuma kontakto ku nan. Skibi e number aki. Bo ta WhatsApp nan, puntra nan pa nan servisio i bo tambe por disfrutá di e servisio ku nan tin pa bo na masha hopi klínika na Colombia ku tur tipo di tratamentu. Plus 57 3 djesinko shete ocho kuater tres nuebe shete tres. Ok, nan tin un website tambe sura punt co streep turismo medico y bo ta haya tur cos ke men manera bo ta mira einan esei ta e number y pa bo haya nan riba nan website einan bo tin ku bai tambe y bo ta haya tur tur loke bo mester. Anto abo ke verf bo edificio comercial, bo ke verf bo cas. Tur esei ta posibel awe na un prijs special. Nos ta bin wak edificio, wak bo cas etc. Nos ta dabo un prijs. Nos ta cobra pa traha un quotation. Nos ta mira tur cos, duna bo prijs y mi ta sigur cu bo lo acepte. Anto di Paint Specialist. ta e kompania. Nan number di telefon ta 592 5257. 592 5257. Anto dia 5 di juli, 5 di juli, Amor y Despecho, un concierto den Entertainment Center cu abo no por perde. 594 1490, 594 1490, WhatsApp nan y asina bo ta reserva bo mesa pasobra e lugar aki ta bira uitverkocht. Jessy Uribe y Guillermo Davila, wak pa bo no perde esaki. Anto Blossoms Restaurant pa Dia di Mama di diesdos or pa tres or. Tin e lunch pa Dia di Mama diesdos or pa tres or cu live music y nan tin pa bo e teppanyaki menu 35 dollar custa bo dilanti y tambe nan tin e Chinese menu tambe ta ta posibel pa 35 dollar. Chinese menu bo ta sinta na un mesa anto nan ta prepara e cuminda sirbi bo na bo mesa. E teppanyaki nan ta custa bo dilanti. Anto si bo ta local anto bo no ke e special, nan tin e regular menu y ora bo kies pa di regular menu bo ta haya binti por ciento di descuento tambe cualkier momento di dia. Asina ta nan ta warda bo. Pascal nos tin nos amigo corector di papiamento pero cu un pechi di presidente di Club Boneriano hunto cu nos awe. Cu a bay ruman? Bon bon, nos t'ey. Contento cu bo t'ey. Da, masha masha danki. To contento di bo por santa mi. Nos ta kla pa e fin di siman ki mi a komprondé. Bo ta bai hasi dos selebrashon den un. Sí. E djadumingu ku ta bini, diesun di mei, ta Dia di Mama. Anto nos ta probechá selebrá tambe Dia di Antriòl ku Rincon. Dia di Antriòl na Boneiru nan ta selebr'é dia binti ocho di aprel. Ah, sí? Sí, sí. Pegá, pegá. Pegá, pegá. Anto Dia di Rincon ta dia 30. Bo sa ke dikon? Bo sa dikon? Ami bo bisa bo. So binti ocho di aprel Bo ta kore un bon paranda, dia 29 bo ta saka wayaba, dia 30 bo ta sigui. Bo sa ku, bo sa ku un tempu Rubiano ta bai Boneiru, nan ta kaba bar no, pero awor ke bo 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 hasié mas. No, no, Bo hasié no. bar ta bon di stock. Sí, sí, sí. E bar, e bar na Boneiru bira Arubiano proof. Arubiano proof. Anto awor ki na Aruba dia e e e e weekend aki, weekend aki ta no? Sí. Weekend aki, sí. Tin un celebracion. Anto, na unda ta bay ta? Conta nos mas. Na, bon, nos, dus manera mi a bisa anteriormente, nos ta ban celebra Dia di Antriol cu Rincon, anto y Dia di Mama, nos ta celebre na Centro di Bario Dakota, cerca Carl Michael Bikker. A homber, Dios bendiciona e homber ey. Mi ta bisa bo, no, Aruba ta bendiciona cu Carl Michael Bikker, echt waar. Persona, tremendo Pa persona. trago ne. Sí, sí, pa trago ne. En, en todo caso, anto e dia ey, nos ta bai tin e poeta Munye Oduber, Winklaar, cu ta bai duna un poema, e ta representa Antriol na Aruba, anto e lo, e lo duna un palabra tambe. Anto durante dia nos ta bai bende cuminda crioyo, nos tin hopi musica durante dia. Anto parti atardi nos ta spera den kare di entre kuator ku seis or nei Rincon Boys ta ta bin anima e atardi. Si, si. Hopi bon. Anto tambe tin Sen di Barrio Dakota, Dia di Antriol y Rincon na Aruba celebra tambe henter famia specialmente pa Dia di Mama. E ora ta di dies or di mainta pa shete or di anochi. Anto scucha aki. Atencion, atencion, Julie Merencia, yu di Corsou, biba na Aruba, tene kico nan tin pa bo ki, cabes cu higra! Cabes cu higra, esaki ta comida cu Julie ta gusta come. Cabes cu higra, cabrito stobá, sanger, concomber stobá, papaya stobá, banana stobá, bonchi kòrá, e mester raba den si, yambo, galiña stobá, sòpi karni, sòpi karni di kabritu. Ya bo sa, ku ta un kos kompleto manera un bon rubiano, bon komedó, bon komelon, kon ku bo ka yam'é, mester pasa fo'i trempan pasobra dies or, ki ora e kumindanan ta ei? E kumindanan ta kuminsá fo'i diesun or bo ta kuminsá Kumpra. Anto kada kuminda ta sirbí ku sea tutu, funchi, aros, anto banda dje nos tin un salada tambe. Bo ta kis, bo ta kis. Bo ta skohe, si, si. Anto mi tin ku, mi tin ku bisa ku mañan Ricky Jansen ta yega for di Boneiru. E ta e kòki. Si bo yega Boneiru bo bisa Ricky Jansen, Nan sa kaba. tur hende sa kaba ken ta Ricky Jansen. E kòki. Di dia di Rincon. I unda ta biba? Nor Saliña? E ta biba na Rincon. Na Rincon, pa bon. Si, si, Rincon. Anto e ta bin mañan. Anto e ku mama Lisney ta nan ku nan. Nan ta nan ta sasona e koi. Tene aki, tur kuminda ta bai na binti heldu, e kalkó ta bai na bintisinku. Pa bo sa ta un bon preis. Bon preis pa bo dal un bon kos. Mira aki, wak aki, kabes ku higra binti heldu, anto e tur kuminda ta binti heldu, anto e kalkó stobá bintisinku heldu. Aros kon pollo, diesinku. Sopi carni, sopi cabrito, djes heldu. Yambo, bonchi corá, djesinku heldu. Sanger di cabrito pa djesinku heldu. Asina ta cu tin aros. Sanger di cuanto? E sanger normal di kico dan? Sanger cabrito. Ok, pero su bo ta come normal. E sanger di No, pero esaki ta sanger di enano. Esaki ta sanger mes. Sanger hasá. Hasá? Sí, ta sanger di enano. diferente. Ta sanger di enano. Eh, eh. Esaki ta un cos cu. Anto e mester tin yerbi hole den. Bo no por bo no por hasa sanger sin yerbi hole. Dus pa bo sa ku e koki ta smak. Mas krioyo importá. Ke importá mas krioyo. Importá mas krioyo. Manera awe mainta mes nos a bai hasi un interview na Centro di Bario Dakota. Papito Conveniencia sali riba mi dos kabes ku higra. E tabata bon koki. Ke? Si si. E ta kushiná. E ta kushiná. E ta kushiná bon. Ke ben djadumingo Pero o bula den e taxi di Butch Kunuku. Aha, 4, 4, 4. E debo digo laga un boneriano hibabo no fiesta boneriano. Laga hibabo come, laga e paga tambe. Se paga na dollar. Na dollars ta paga. Pasobra na Boneiru no ta paga ku dollars. I Butch tin hopi dollars, taxista ta. Segun Pascal, seishent dollar pa Pa dia dia, nan e ta ta strika. gusta. E ta bisa Segun mi, Pas- el a korigí mi, digo mi no ta seishent, ta shete shen. Un teso tin basta korigí mi pa bo kulpa riba kaya. Nan ke nos bisa, nan ke kobra e ketu. Pero shownan, esei te pa djadomingo awor dia di mama, di dies or pa shete or, ambiente ku músika, komemento, tur kos. Ke men ta selebrashon di dia di di Rincon i dia di Antriol i dia di Mama. Ke men ta tres selebrashon pareu. E lugar aki ta bai ta yen yen na unda? Sentro di bario Dakota. Kaminda tin sufisiente kaminda pa bo para i bin stoma bashí pasobra si bo ta un bon komedó, bon komelon, bo ta manda e spit adrade, bo tin ku dal un sòpi promé i despues bo ta barku dje stobá nei. Asina ta bai ta. Sigur ku si. Anto Kora bon, ta dia di mama, dus bin ku mama pasobra nos ta bai dediká e kantika na nos mamanan, nos ta dediká poema na nos mamanan. Anto si bo tin selebrashon na kas, no preokupá bo. Djis bin, buska bo kuminda, anto bai kas. Bai kome na kas. Sí. Anto bo ta pone tur e kumindanan di kas un banda pa bo kome kuminda krioyo. Asina mester ta, ruman. Sigur ku si. Asina mester I ta. bo ta yuda pa un bon kousa pasobra e ta pa aportá Pa restauracion di Club Boneriano na San Nicolas. Contento pa bo sta. Hermano, hopi danki. Exito djadomingo awo cu boso celebracion. Masha danki pa e espacio y nos ta spera bosonan tambe pasa. Djabièrnè nos ta ei tambe. Cuando cu pasa aki na un rato pa nos recorda e hendenan, bisa nan cuanto carni caba tin den weya ta wordo prepara pa djadomingo. Cualkier cosa mi ta bin cu Ricky Jansen, mi ta bin cu e koki. Bon, pero bin bamba shi si, ruman. No, Bin ku ko, bin ku ko. Ya, ya, ya bo kuminsá. Ya su stomo kuminsá ranka, ruman. Ranka. Pasobra a lata mi tene tos awe, no? Master. E ta na turno, e ta na turno. Si, si, si. Masha danki. Awel, danki, Danki, hermano. Ta señor goed gedrag di e Club Boneriano, e fundacion pues di Bonerianonan na Aruba ta prepara E fin di siman aki, djadumingo, o di mama sent di Bario Dakota. Un, ok, un cri, un critica constructivo, pasobra mi ta yando varios keho, varios keho mi ta hayando na e momentonan aki di parti di e pueblo cu ta cumpra gas di Arugas. Anto nan ta bisa, cu bo nan tin e servicio di entrega boter etcetera di Arugas, anto Loke mi por a comprende ta cu nan ta dabo nan ta dabo un dia pa bin of nan ta dabo mucho dia pa bo wak. Nan ta bisa bo, bo ta paga e gas, nan bisa bo djaluna of djaranson nan ta bin trece gas. Kende bo tin cu keda henter dia na bo cas djaluna, djamars y djaranson pa bo wara bo gas yega. Nos mester traha un tiki mas miho si, miho servicio. Apart ku boso tin un tipo di monopolio, mi ta kere ta na su lugá si pa nos zòrg pa pa pone e e e duna mihó servisio. Nos ta yama yamadanan. Anto ami kier pa nos amigunan di Arugas duna un bon servisio tambe na e komunidat. Apart ku e gas su preis a bira. Kasi impagabel ku pronto lo bo tin ku bai mondi bai kòrta leña pa bo kòrta palo pa bo traha bo karbon bo kushna bou leña ku leña. Anto e ora ei mi ta kere ta na su lugá si pa nos zòrg pa buska un manera pa pa duna un servisio kaminda e kliente pasobra poko di nan a keda wara masha hopi tempu mes promé ku nan a haya gasto pasobra ora ku a hisa e preis ora ku e gobièrnu di mep ku rais a hisa e preis di gas. Ok, ora ku mep ku Raisa hisa prijs di gas na 80 florin, nan a duna un fecha di deadline ke lo bai subi, hopi hende a kore bai kumpra nan bòt di gas na prijs di 60 ota kuantu ta ta promé, pasobra subi ku 20 florin. Sí. Anto e ora ei nan lo por a kumpli ku e demanda. Nan ta tin, nan a traha asta weekend, fin di siman, pa nan por a kumpli ku e servisio i entregá gas na kas di tur hende. Pero awor ke ta 80 euro tambe, i nan ta paga, nan lo tin outo pa hiba e gas, anto e ora, a buska e gas, Anto e ora ei, nan ta spera ku si bo ta djaluna, bita si djaluna. Mi ta sakrifiká mi djaluna, keda sin bai trabou, sin hasi sali, keda sin sali hasi respondi, pa mi por haya mi bòt di gas, warda mi bòt di gas yega. I esei no ta sosodé. Nan ta bisa bo djaluna òf djamars, òf djaranson te djaranson. No. Anto e ora ei nos ta tiki fastioso si, nos ta fastioso. Ami, bo bisa A, bisa B, Ami ta na Ecogas, mi amigo George de Nobrega. Un yamada. Ta mand'é un app, ta bisa, hermano, gas ta kabando aki. E ta bisa mi, maya mainta shetor. I palo palo shetor, bo ta skucha un pito pafó, e meneer ta bin, mi ta habri kurá. E gas di e jacuzzi pa e jacuzzi ta kabando. Bo komi, bo hasa webo. E ta konekt'é, yene, yene bai. Via bo email. Ta un cobransa pa bo paga. Ke men e e nivel di servicio mester tin nos bisa na Arugas bo bisa mi djaluna bo tin ku bisa mi djaluna nuebor of djaluna djesunor bo por bisa mi djaluna of djamars pasobra yori bo ta bo ta pone kende ku keda henter djaluna ta warda bo. Esaki warda nan bisa di djaluna pa djaranson. Tres dia mi di warda bo ke dia bo haña bo gana entre djaluna of djamars of djaranson. Kiko pasa e ora ei djaluna dies ora i mei. E hende a cuminsa yama mi, no? A yama mi rabia y cu su razon. Mi dico, e ora mi tin cu scuché y mi tin cu, por ehempel, trece dilanti kico ta su situacion. Pero esey ta loke ta Arugas. Un clinica constructiva ta y mi ta spera cu boso nan por drecha esaki pa evita e malcontento di boso cliente cu ta e pueblo di Aruba. Pero Paskel, kico a pasa aki? Nos tata haci aña? Nos tata haci aña hoy. Awe nos tata Toko Winklar. Un hende Victor ka Toko Winklar. Bo sa, bo sa ken a hiba mi radio? Toko. Anto bo sa, pa mi splika bo, no? Toko, mi ke felisita bo awe. Nos a konsidera bo un tata pa nos, ku hopi respet. Bo tabata tambe direktor di Telearuba un tempu. Bo tabata maneha korant tambe na Aruba. Oe mainta, maneha tambe Bon Dia Aruba, bo a lanta Bon Dia Extra. Aruba. Extra tambe, prome ke esei si extra, asina ta ta. I nos ke felisita bo awe i bo ta ke Dubai. E ta sinta den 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 mi ta ki mi bo ke tope bai bai na na Panaderia del Pueblo na Dakota, Panaderia di di Pueblo na Dakota. Bo ta haye einan i bo Mainta. mester kumind'é. Si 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 si. E ta sinta einan traha glas ei ta wak kada kliente ku yega i ami ta habri porta den oficina bai sika dje. E ta kontrolá si nan ta bai ku un plaki kesh i un plaki ham extra? Si no, esei ta na Dakota, toko Dakota. Esaki ta, esaki ta na Panaderia di Pueblo na Dakota. Panaderia del Pueblo. Anto einan bo ta haye toko hopi aña mas di bida. Pabien, pabien. I toko tabata un un guia masha importante mes den nos trayectoria y nos éxito den e mundo periodístico. Y e tur hende cu a forza mi skibi, a siña skibi, el a forza mi tambe papia na radio, mi, pa bergüenza mi ta skibi tur cos, caso di corte, anto den enfoke asina aki mi ta ta yama via telefon for Michalila, anto einan mi ta ta bay live, pero mi ta lesa tur loke, anto mi hay un typewriter Foi mi ruman muhé ku e no ta usa mas, anto ke sèn mi tabata type riba e toonbank di Michelila, plaks, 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 Dede pa plaks. dede. Dede pa dede, i bo mes sa, e tempu bo tin ku kustumá pasobra bo ta hasi hin fout. Bo tin computer ke kone, pero tempu ya ta asina ta bai, anto bo ta print, anto e ora mi ta hasi mèrdia, mi ta bai on, foi Michelila ku via telefon, ke kasonan di korte i trese tur informashon. Asina tabata bai, i. The rest is history. Pero ta danki na dje tambe ku mesco den fotografia nos tin Famous Diaz. i Leo Vrolijk a siña mi. Un tabata siña mi laba, e otro tabata siña mi druk den donkere kamer. Ke meta hendenan ku nos wowo será, nos tabata fula fula den e sako preto ei i kòrta sinta, kòrta negatif, hinka den pòchi, laba. Asina nos ta traha ántes. Awor tur kos bira moderno, awor ta digital, bo comprende kon kon e mundo ta desaroyá, pero toko ta tin un ròl grandi tambe. Stanley Arends tambe tabata un di e personanan, awe ta sufriendo un quebrante salud, pero ta un di e hendenan ku a hinka nos. Angel Coronel, tur e hendenan ei. Pero awe nos ke felisitá Toko Winklaar ku a kumpli aña awe i Toko. I pareha Pieters, pareha Pieters di Rooi Afó ta manda felisitá Toko awe riba su hasimentu di aña. Pareha Pieters di Rooi Afó. Awor Toko e trit. Sí, pa kuando? Un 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 dje hornan yená ku pudin di. En ta baha malo. En ta baha malo mi ruman. Ora mi pasa e banda, Mi ke pa abo treat mi. No, no aka bo ruman treat mi. Mi ke pa abo treat mi, tot abo hasi haña. Pero laga nos bai sigui ku mas informashon, pasobra nos tin hopi kos mas, ta e tempu ta kòrtiku. Un dje kehonan ku ta drentando paskel ta e molèster i nan ta pidi pa por fabor ki tempu outoridat, ki tempu nos amigunan Wernet riba bròmber, nos amigu Chirino riba bròmber i otro koleganan tambe lo kumsa aktua. Ah, nos amigu RP Kok tambe ku ta hefe di polis. Gibi Herman. Tur e Gibi Herman, tur e hendenan ku ta move riba polis motorisá, ki tempu nan ta kuminsá aktua kontra e koredornan di bròmber ku ta hasi desòrdu. Ku ta. Ayer anochi tin un fiesta banda mi kas. Awel nan hasi desòrdu. Rotonde Ponton, sera rotonde, Segun mi derna ku bo mami hende riba Facebook. Sí, ma wak derna rabia. Awel, Na bai Linear Park tambe. Na bai Linear Park tambe. Awel, nan ta stroba tur e turistanan ban di Talk of the Town, stroba e trankilidat di anochi, etcetera. Awel yega ora ku na momento ku bo refe, bo ta perde bo bròmber. Mester bira un les. Bo ta kore bròmber normal, pero si ora bo ke kuminsá race motor, watatatatatatata, stroba tur hende di drumi den oranan lat di anochi, e ora ei bo meresé di perde bo bròmber. Paso ofisina di tuma bròmber den beslag kaba, outo tambe pa kuen di fever. Awel awor e yega ora pa e desòrdu tambe, e abuso ku desòrdu. No ku bo ta kore normal, pero ku bo ke para rèfel amateur ke bo laga kok motor ke ta wine. Anto e desòrdu ei a yega ora pa kuminsá pone un fin na dje. Kita broma for di nan, bo ta mira kon e fiesta di rèft ta kaba mesora. Mesora e koi ta kaba. Sonido di broma ta, esaki ta un di esunnan ku ayera tabata aktivo. Cual e sonido no? Di sonido no? Ke men. Si ta nasi, si ta na miroton di kasi. Bali bo kas, ke seta. Mardugá si kita mardugá. Nochi la. Ke grande ta. Ta corazón dera me sa koba mama den riba Facebook den anochi no. Nochi lat ta, koki ta anochi lat. A pasa lanta yui dera fe soño. Dera na rabia, wak koki? Fever, bo mesa. Ke men No, no bai pone bo so bi sa su den auto a a a a stroba hende di drumi. Hende nan merece di drumi trankal, trempan. Eh, awor ma topa ku un galiña den un supermercado e di komi, ah, bo ki bo stan, despues bi un gai tambe un dje un dje paka nan di komi, ah, bo ki bo stan ta, bo sa konta broma, mi di konta broma, mi di ku nan tene ki shon. Abo drumi na bo casa anto mi ke mira e bromber ref ora bo ta drumi wak si bo ta gusta. Esei ta loke mi a bisa nan. Pero ora nan a smile mi di ya ta asina ku ta bai. Asina ku ta bai. Mi tambe ta kore bromber ke men mi tambe pero asina aki bo bo stroba e trankilidat pasando di bario pa bario den Kompanashi na Ponton banda di Linear Park dilanti Talk of the Town stroba tur hende di drumi. E yega ora pa aktua. I kisas papia ku ofisir i bin ku duna nan, pa ofisir duna toestemming na momento ku no solamente fever, pero na momento ku bo ta ref asina aki, si bo por kore mane hende, e ora ei bo ta bai e bromber bo ta perdé. Anto e ora bo ta mira ku e fiesta ta dos bromber bo ta piki, bo ta mira ku e fiesta di ref ta kaba mesora. Pero mientras tanto, shownan, mi kier a bisa bo ku Tin kos bon na kaminda, pero promé ku mi bai einan di bisa bo kuantu gas nos tin o laga di tin, mi kier a konta bo ku Betham Bali ta on ku su Mother's Day special tambe. 34 dòler 95 bo ta haya bo appetizer, crab clam chowders, escargot, Nasi rames, land and sea, red snapper, shrimp y tambe bo ta haya bo dessert di red velvet cu lemon grass ice cream. Y ta inclui tambe coffee of te. Esey ta di Betham Bali, Havenstraat patras di Royal Plaza. I e number pa reserva ta dos ochenta sero kuater kuarenta pa dia di mama. Dòkter Patrick van der Linde ta e cirujano plástico reconstructivo cu ta cla pa atende cu bo cu bo Operashonnan ku abo ke hasi, abdominal plastic surgery. Nan tin layaway pa hasi bo tummy tuck, bo breast lift, breast augmentation, liposuction i tur operashon. E dòkter aki ta un profeshonal médiko ku eksperiencia amplio den klínikanan grandi na Bogotá i tambe na Brazil. P'esei, konfi'é Wowo será. Terras Bar and Café, Cuminda, platters, appetizer, pizza, Mexican delicious, fries, burger, tur cos nan tin pa bo aya na Terras Bar and Café, ban di Ritz na Sabaneta. Y nan tin karaoke tambe riba djaweps y nan tin happy hour tambe tur dia di shete pa nuebe. Pasa bishita nan. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, Kaba ku tur insekto. Abo por pasa na nan kiosko na Dakota. Pariba di Subway of Nagico na Dakota, nan ta situá einan i nan ta kla pa atendé bo i asina abo por bai ku tur loke bo mester pa kaba ku insektonan ku ta molèster. 588 4000 ta e number di telefon di Primito Pest Control pa kualke pregunta ku abo tin pa kaba ku insektonan ku ta molèster. Pascal Armstrong ta na Aruba, no? Tabata ta. E nos nos a prepara e band pa bisti riba kabes kaba di di Sheik pasobra nan ta bin bora buska gas ku petroleo. Nan tin of nan no tin? Awor nan ta bisa ku Segun tin. Glamour tin. Glamour ta bisa ku tin, Mike de Meza tambe a bisa tempo ku tin, tempo di avp. Nan a señala si no ta kuater ta sinku pos i nan a koba un. A bora un pos i e tabata un dry hole nan a bisa ke nan no a haña petroleo ni gas. Pero tin kuater mas. Paske bo ta hende keda leuk koe pone riba mi bandana riba kabes. Si, bo tin, bo tin, Ronchi lo bisa bo, you've got the look. You've got the look. Bo sa ku Alata ta modela pa Ronchi, no? Ala? Si, si, si. Bera? Si, si. Si, wel, Ala ta gran modelo di Ronzio. En teorie, Elisea tambe, si. Tempo ya, hopi aña pasá. Hopi aña pasá. Pero nos ta preparando pasobra e kompania Armstrong di Merka a bin Aruba, nan a bin tempo di Glamour tambe. E tempo tur hende a hari Glamour. Nan di ku Glamour, ah, ku e loko ta papia, ki mishi, gas, petroleo. Ate, awor boso tur tin ku guli, pasobra AFP ta na mando i Armstrong a bin atrobe I aparentemente nan a ekspresá na e ministro di infrastruktura interino, Arthur Dowers, pasobra Arthur Dowers por ta super minister. E tin ku manehá hustisia, integrashon, Dimas, e tin ku manehá transporte públiko, DTP. Infrastruktura. I banda di dje, pasobra ainda gobernador un ke un ke un tin fin di huramentá Mike de Meza di San Nicolas, e tin ku hasi e trabou ku Mike de Meza lo hasi tambe ku ta infrastruktura, medio ambiente, energia, etcetera. Ke men e ta un telekomunikashon, e gobernashon ta un tiki obstaculisá, pasobra bo tin un dòbers ku ki ora bo mir'é e ta bezig ku konan di awa i ases, e ta bezig ku Selimar, hasi limpiesa den kaya, pero e ta haña chèns pa deal ku hustisia, ku. I awa i ases ta un ròtsooi kompleto. No, un kos kompleto. Mañana bo ta bai tende mas di dje. Einan ta, einan, einan, den henter e gebou di awa i ases ta holi sèl. Sara no sa kua ta bai promé, pero ta holi sèl kabi den, ke men nan tur a kuminsá check otro. Mañana si papia riba dje, mañana. Mañana si papia, nan a kuminsá bai bishitá yen hende, nan a bai gobièrnu pidi plaka no, nan ke supsidio. Pasobra e plaka ku nan ta kobra binti dòler no ta yega. Hesus, Nan pero ke kiko mas. sa hasi? Nan ke tuma 68 hende na trabou. Anto pa kolmo, Hesus, anto nan tin hende, anto bo sa pa kolmo, pa kolmo, pa kolmo, Ainda awa ta sali pa bou ya. Turco, nada boso hasi ke plaka ke I men. bo stan un wega sushi pasobra tin un kompania pa komo ku ta tin e ko basta bou kontrol pero boso nan sake afo pasobra ku un grupo di Italia segun mi ta Poseidon ota kon yama e grupo. Pasobra boso no ta haña un ko. Pero mi a wak awe un potret di nan bai bishita Ahata. Bo wak e potret bo ta kere ta partijraad di di mep ta tin pero boso a lubida ku gobierno a kambia. Full Jesus ta nan ku nan ke men e ban wak ki ta pasa den e siguiente simana pasobra mi ta bisa boso un kos no. Mike de Meza bos tin chance di papia kuné, dal un village talk anto su corazon ta molia. Pero e homber cu yama Arthur Dowers ei no, e ta baha su bril riba bo. Asina mes. E ta bisa bo dificil. Wak aki, wak aki. Speed mustra bo. Pasobra ta cu speed e cu a pasa, ke speed sa bon. E ta analisa, bo ta papia kuné, e ta scucha bo, pero e ta bezig wak papel. E ta lesando tambe. E ta lesando mes momento. Pasobra dos orea tin, un un pa skucha bo i e ta lesa. Anto despues ta baha e orea, lo bo kai papia kuné, e ta keda wak bo, e ta bisa bo, Difícil. Difícil. Ke bet bo E ta sa. dal bo un Dakota, I bo por Dakota. rabia, Bo pero por ya. rabia, rabia ta gratis, pero dòwers ta difícil. Dus e mes ta un hende difícil, pasobra e no ta bisa bo si di bia, e no ta tuma desishon sin e me a lesa i e ta na altura i su kurason ta bis'é òf su gut feeling ta bis'é e lokual bo a presentá aki ta bon. Awor maginá bo un Arthur Dowers, Ton Royer ku no por skibi ni su nòmber ku hoofdletter, ta bisa ku dje bis'é e ke a pari miyon di supsidio pa nan tuma e resto di e lista di mep den AWSS. Kurashi! Mi ke men, Ton, kurashi no ta, no ta, mi ke men kurashi no ta falta bo mi ruman. Bo a bai pidi plaka na gobièrnu, bo mester ta kontentu ku bo tei ainda. Ainda. Pasobra pa lei Pero basha bro, ora bo mester a bai kaba. Ami segun mi tin un hende bai hasi limpiesa den si. Aha. I bo merece di bai pasobra abo nan a pone bini anto anto e curashi Esta na bo mas hen- grandi. Tene ki ora bo scucha e hende cu a dump bo ei den dump bo, Evelyn a dump bo ei den pasobra bo casá ta su man drechi a campaña sushi haci tur e trabou sushi den cocolishi dirigi cu o tal como ahi pasa den noticia di Aruba bo casá ta ta hacié. Anto nan a pone bo ei den sin pasa screening. Awor e ka cuestiona cu esun cu bin Si el a pasa screening. Na screen ton. A pasa, bia pasa nos a cuestiona. Cua screening? Pasobra bos ke screen Kramers, bos ke screen ken, bos ke screen Dolfi. Einan tambe tin un batata cayente, by the way. Einan tambe tin un gota stobando. Y bos ke screen tuende. Pero ton a pasa adrent bira director di utilities encarga cu Web y Elmar sin pasa screening. Logicamente, Evelyn, bo sa bon bon ke lo no pasa screening. Ta un homber cu Bankarota. Bankarota. Ku den proseso, kaminda bo kasá ta traha Evelyn, edifisio ful e showroom bunita ku nan a traha, Na tur me e nan bai abou, kumpré na ta nan Vindishi. kumpré na Vindishi. E doño a kumpré na Vindishi, imagina bo. I a siña un bunita lugá tambe. Pasobra e tabata manera un Choller Mall e tempo ayá. Es como tin Choller Hotel, nep tin Choller Mall. Awel, Choller Mall ei. A bai na Vindishi. A bai na Vindishi. Anto e guy ku a bai bankarota ta maneha Webco Elmar i AWSS awe. I mean, kon e por a pasa su screening? Si VDA a screen e, by the way, VDA tambe, mi koleganan den redakshon ta trahando un rapòrt ku e komishon di supervishon di VDA kabi saka luna pasá, aprel binti 25. Devastador. Ke men desastre den lugar tambe. VDA ku ta screen otro hoofendienst, nan komishon ku ta supervisá nan a bisa nan nan trabou ta devastador. Ah, Ke pero men, segun mi, mi ta wonder si nan screen nan mes. Segun mi, segun mi tok, eh, eh, segun mi dòwers tin man riba nan kabes si. Awel, dòwers tin ku wak VDA bon. Paso un ta, un ta, un ta avp bisa. Ta e komishon di supervishon di kual un hues ta na kabes. Ta bisa nan a Nan a hasi minister ta yama VDA pa nan bai zoek uit hende. Ki mishi? Pero, pero, Ki mishi nos a bira mane si bin di Venezuela. No por. No por. Pero Pascal, Pascal, eh, eh, esei ta, esei ta colmo de los colmos. Mi ta kere den un situacion Tin e caso di Kramers, no? Pesei mi kere bisa bo. Na perde dos bia pa ley, e director mester a bai su cas. Ta motibo pa E director mester a bai su cas. Cu tur respet pa bo. El a gaña den corte. Y juez a gareta gaña. Awor ta resulta cu no ta Kramer so nan manca. Nan manca mas hende. Y ta bay bin e caso di Dolfi den corte. E ta bin y, y, y nan tambe, y nan tin un batata cayendo cu mañana nos ta bay riba dje paso segun mi nos amigo Ramon Arnhem tambe ta bay haye den un problema mm -hmm. basta cayente paso e kier bay traha un dossier contra Dolfi anto El a hinca hende den dje. Hende cu El a hinca hende robes den dje. Y, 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 y e mes tambe aki rato mester bay atende Cu su contract ta caba na augustus awo. Su contract ta caba na augustus como korpschef. Maar cuando luna? Osea na mei, juni, juli, augustus. Tres luna mas. Su contract ta supose caba. Gobierno a cay na september, october. Nan a yama eleccion pa december. Na november, gobierno ta demisionario. Demisionario. Rocco Chong ta bira Verleng su contract cu dos aña mas. Pakico? No, ni lag'é pa E no a lag'é caba. Pakico? E, e no a caba. Si el, era, si e tabata cabando december, y loke nos ta yama na hulandes, e ta un lopende zaak, bo tin cu firm'é. Y por ta, do, um, Arthur Dowers lo, lo a firm'é tambe, si e caba awo. Pero awo aba firm'é adelantá, dunando un schijn cu bo tin un coy regla cu Arnhem. Pasobra si no, p'aki bo firm'é? E no a kaba. Pero bo a manka e siguiente gobièrnu ku dos aña mas. Awor mi pregunta na Rocco ta, abo i Evelyn a firma un kontrakt ku Vanessa, bo eks kasá, òf ta bo kasá, mi sa si bo bai, mi sa, mi sa mas, pero bo stan trata riba ròl den korte pa divorsiá. Vanessa Kok, bo a firma un kontrakt ku ora bo baha komo menieus, e ta bin bèk komo kòpchèf. I bo a midi ku e gobernashon lo dura te ougùstùs, anto yori Arnhem ta bai bèk Hulanda, bo kasá ta bira korpschef. Awor ba verlèngi ku dos aña, ki ta pasa ku Vanessa? Kiko Atrobe bo banka Vanessa. Ba bolbe banka Vanessa. Kiko Arthur Dowers, minister, tin ku hasi ku Vanessa Kok awor? Pasobra ba bank'é, bo a verlèng Ramon Arnhem. Sin ku su kontrakt a kaba. Awor, si Arthur Dowers ke hasi fasioso hunga dakotero, e por bai korte kibra e kontrakt. E bisa, Meneer de rechter, e kontrakt no kaba. E no a kaba na verlenging, no, mi no ta honr'é. Mi no ta honr'é pasobra no ta un lopende zaak. Ke men minister no por a verlenging pasobra no ta un lopende zaak i e kontrakt no a kaba. Bo ta bai, bo ta mete den mi tempo komo minister. Pero mi no sa si Dowers lo bai hasi esei. I probablemente Ramon kisas ta keda mes, e no ta, e no ta malo. Pero e ultimo tempo tin par di kos ta bayendo robes. I den e kaso di Dolfi, si VDA mester perde e kaso aki di Dolfi Richardson, anteor di VDA tin un problema serio. I nan ta, nan ta usa hende traha doshé pa kono ku no a pasa base redashi Pa busca manera di colga Dolfi. Esey ta un rol cu VDA mester Esey ta watchou. peligroso. Peligroso. Pasobra mi por bisa kico ta speed di cu Patrick a laga sa. No, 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 no. VDA no por traha asini. VDA mester traha cu facts. Awor bo sta bay traha dossier menciona nomber di polisnan femenino den casonan hopi baho y cu boso no por pruebe. Prueba. Ke men, Awor boso a pone riba boso papel. nan ke casa hende Cu no ta casá. Cu no ta tin nada cu otro. Ke bo, boso nan ke, ke men, Pero nos ta por, papiando por di e tanto, organo di inteligencia di nos pais. Nos ta papiando di dos señora den kapsalon ta haci redo. Nos ta papiando di hendenan cu ta gana. Caminda Ramon Arnhem ta yama un agente policial pa bin testigua contra Dolfi como si fuera cu e a drumi cu Dolfi. Anto el bisa, no, ami drumi cu Dolfi y nunca mi. No, pero hende ta papia. Pasobra e traha un doshé di dje pa manka Dolfi tambe den e zak. Anto e nan bo ta bai hopi leu. Bo ta bai hopi leu pasobra awor aki bo ta pone ku e agente polisial aparentemente asta nan ke mank'é un dje agentenan pa hal'é fo'i su puesto ke ta. E ta un hefe awor aki, anto e ke hala e polis femenino aki fo'i di su puesto. Ramon Arna mes a pone einan. Anto awor ke mank'é pasobra e ke koperá i ke obligá. Anto den di dos rònde parse ku el a bisa bin ku abogado, el a zeg af e e e reunion. E koki ta hopi serio. I i i i nan ta kaminda ku nos amigo Ramon Arnhem ta hungando ku kandela pasobra bo ta bayendo den un direkshon ku bo ke usa hende, traha storia, redashi pa bo manka Dolfi. I bo ta haya hende ku I segun den mi e si bo kaso e polis aki no ta para no no ta fasil. I segun mi si bo bai na Dowers i bai midi e forsa di bo Ramon. Ku esun di Ku esun di Dolfi, segun mi Dolfi tin mas forsa ku bo. Dolfi tin hopi mas forsa ku bo, seka e men jeus aktual. Sika e men jeus pasá tambe, pero despues segun mi ku mane ku a daña Ku a entre nan chòria, ku ku a nan ku a chòria. chòria, pero ku Dowers segun mi si bo bai pone bo mes den un pusta pusta di di ken tin mas poder. E chèns ta mas grandi ku ku Dowers lo para pa Dolfi. Pa Dolfi, ke men nan bo un tip no. Un tipje pa bo tin na bista pa ku ken bo por bai guera i ku ken no. Un konseho por nada. Un konseho gratis. Pero en todo kaso nos ta papiando di Bill Armstrong na kuminsamentu di e parti aki pasobra nos ta buskando gas ku petroleo. Glenbert ta priminti nos nos ta bai haña gas. Nos a hasi debe, kuminsá biba bida di sheik pasobra a pensa nos a haña gas kaba. Lo te gas un yega i Glenbert ta bai. Pero ora nos a kere ku ta un joke ku ta ta, no, ta en serio. I e homber, e doño mes, Bill Armstrong, a bin Aruba i ayera nos nos a tene komo primisia ayera ora nos a bisa, pasobra pa kasualidat ta nèt ora mi a yega Aruba, mi a hesa e notisia na aeropuerto. I e ora nos a bai dos or, ora ki ta tin reunion ku señor Dowers, i nos a tin e primisia mesora di kuantu or tin ku Armstrong Group pa loke ta gas i petroleo den awanan teritorial di Aruba. Uh, yeah, it was a really good meeting. Uh, we were excited about coming in and meeting the new government. And this is the similar government that they had back in eight years ago when they were in charge of Aruba. And the initial wells that were drilled with a company called Repsol and Total was drilled here under that government at that time. So we're familiar that they're positive on oil and gas and the future, the possibilities of what it could mean for Aruba. So I just wanted to come in town and introduce myself, introduce my key technical guys to the new government. Also to talk about what we have done over the last year and a half as far as our advancement with the studying the geology and geophysics and the possibilities for oil and gas and all the work we're doing environmentally to make sure everything is done in the cleanest, safest standards. And so it's mostly just a kind of an update and an introductory meeting, and it went really well. So we came here, we began working here a couple of years ago, but we entered into a contract with Aruba last May, and it's a multi-phase, multi-year contract. It's the PSC that is essentially the same one that was originated with this government with the company called Repsol before. And so we entered into that a year ago, and we spent a lot of money and a lot of time since then evaluating all the data and all the seismic and doing a bunch of reprocessing and trying to determine if this is the perfect place to come drill wells. We're hopeful that in the next year to a year and a half that we will be progress our advancement enough so we get to go start drilling some high potential wells for the success of Aruba and whether it could be gas or oil. E reunion a bay positivo. Nos a ricibi señor Bill Armstrong, director di doño di e compania, cu a bin duna nos un update riba e proceso cu tin na e momento aki andando. Den pasado a wordo haci diferente investigacion cu a duna indicacion cu lo por tin gas of petroleo den nos awa territorial, sorry, anto basa riba esey nan a bini den picture y nan ta haciendo investigacion mas profundo na e momento aki. Mi ta comprende cu nan a entrevista cu nan mes por a duna nan punto di bista tambe, nan ta bastante optimista, pero mi ta kere cu ta na su lugar tambe pa nos ta, bueno, optimista semper, pero claro cu e gepaste reserva, pasobra cu tin hopi caminda pa cana ainda, tin hopi trabou pa haci pa por determina si esey ta e caso si of no. Loke pa nos, en todo caso, ta topico central ta kico ta e impactonan riba medio ambiente cu esaki por tin y mescos cu den pasado ora cu a bay di acuerdo cu esaki ta necesario pa haci impactonan of estudio di impacto ambiental. Estudionan a wordo haci caba den pasado, m'a comprende cu nan ta usando e mesun estudionan y ta construi esey tambe pa determina pa cu esaki ta un proceso safe. Loke nan a presenta cu nos tambe ta cu nan tin prueba cu e tipo di investigacion aki of prueba aki otro caminda na mundo y cu esaki ta bay di forma sumamente sigur y di forma bon planifica y tambe cu hopi poco risico. Esey pa nos ta esencial. Mas segun mi tambe den medio ambiente, si, mi ta kere ta importante pa vocifera e preocupacion grandi cu tin den nos comunidad tambe pa loke ta aspecto aki. Anto, esey, nan a asegura nos cu e contrato existente, cu nan lo sigui cu nan y cu nan lo haci di forma mas responsabel posibel. E proyecto ta andando caba, no? Si bo ta corda, den pasado tin un proyecto asina, bou di nos gobernacion anterior, caminda cu e investigacion cu a determina cu cierto areanan lo por tin gas y cu a haci hasta un breve tempo aya, tin un disputa entre dos companianan cu tempo via tempo y nan a haci e boring un caminda cu a resulta cu no tabata, en todo caso, caminda cu tin gas. Awor cu nan lo bay purba, mi ta comprende, den otro area cu e tempo aya a pensa cu por tin gas y nan ta pensa riba algun area cu lo por duna resultado. Pero, na bista, nos ta keda optimista, pero gematigd. Nos no ta cuminsa bende nada di gas na e momento aki, ni bisti paña di sheik, nos gewoon keda cu dos pia riba tera y laga e proceso cana su caminda. Esey pues ta señor minister Arthur Dowers, cu ta minister di Energia interino, ad interim, dunando hunto cu señor Bill Armstrong, presidente director di Armstrong Oil, of Armstrong Group, riba e posibilidad y riba un contract cu Armstrong a firma na mei aña pasa cu CAP, CAP ta Compania Arubiano di Petroleo, y hunto cu minister Glenbert Croes, e tempo di Energia, den cual nan ta interesa y nan a haya e concesion, e permiso, pa nan por bora y explora si por tin materia prima, sea ta petroleo, gas, of loke sea. den suela, subsuelo di Aruba y cu esey mare Dios ta lo obra riba nos pasobra den e region ki hopi cerca na Venezuela nan a haya e pos di gas of petroleo di mas grandi na mundo e yama Perla y segun mi ta Repsol mes ta envolvi y Armstrong tambe ta envolvi somewhere den e proyecto ke men nan tin konosementu ku den e área aki lo por tin gas òf petroleo den subsuelo. Nan a haña esei na Sürnam, nan a na Guyana, dus den Karibe kos ta basta kayente. I mare Dios por obra i resultá ku bèrdat den subsuelo di Aruba nos tambe por tin materia prima ku lo por kambia henter e panorama ekonómiko di nos pais. Ke men Awor nan tin bora, nos no sa. Aruba no tin paga nada, gobierno no tin paga nada. Nan ta paga pa nan bora y si nan haña, e ta di nos. E ta negoshi pa nos y pa nan. Pero loke señor Glenber Cruz a splica mi tempo ya, ter aller tijd, ta bai tin diferente formula. Bo no por papia di formula ainda. Bo tin cu haña prome, descubri e pos y despues check con hopi tin. y check ki material e ta, con comercial e ta y con facil e ta pa saca. Ke men na modo di bisa, si bo hañ'é na Baby Beach, por ehempel, dis pa duna un ehempel hipotetico, aunke cu e wells ta tuta otro banda di Aruba, pero ban pone na Baby Beach riba un plas di awa, di bou tin petroleo caba cu bo ta disi hinca na pia bo ta hinca un tubo ta sali. Riba tera me? Riba tera me, obviamente Aruba ta bay mas placa pasobra e ta facil. Mas deep e ta ku bo tin ku koba, mas e Mas invershon kompliká. kompliká pa bo sak'é, mas e kompania ta bay haña. Pero den tur situashon, Aruba ta gana. Aruba ta haña mas. Ke men nunka e kompania lo haña mas ku Aruba. Semper Aruba ta doño di e petroleo. E cap, Kompania Arubano di Petroleo, ku ta un kompania 100% di gobièrnu di Aruba. Segun mi ta kai bou utilities, mi no ta sigur. Si no ta kai dirèkt bou di ministerraad. Pero esei ta e splikashon ku mi a haña tempu ei di eks minister Glenbert Croes ku a splika mi kon e formula ta ku Armstrong ku ta e mesun formula ku e tabata den pasado ku Repsol tambe di Spaña. Ayer mi a bisa BP ta di Francia pero ta un ekibokashon. Mi amigo e kuri a zundra mi mesora e ta British Petroleum, dus e ta di Gran Britania, di Inglatera. Pero mas un eror, mi ta pidi disculpa p'esei. Pero dat ta Shell tambe segun mi tabata envolvi e tempo aya. Pero hoki ta a keda na final, a keda Repsol. Repsol segun mi minister Glenbert Croes a papia ku nan na Spaña, nan tin interes pa bin traha na Aruba, pero nan no tin mucho interes pa bora mas, pero si pa, por ehempel, maneha un centro di almacena petroleo na Citgo. Pero no, Glenbert a bai, manera bo sa e storia y e proyecto no a sigui, pero den pasado Repsol a mustra interes pasobra Repsol ta cobando petroleo na Venezuela. Esei ke trece almacena na Aruba despues bende, pero ban mira con leu e proceso y ta bai. Awo ki nos ta papiando di boramento di gas y petroleo y e ta algo cu no tin pasa awo. Bo ta aki un aña dos, tin hopi preparashon, hopi miyones tin ku bai den preparashon promé ku e tubo ei drenta tera. No ku ta pasa di un dia pa otro. Mientras tanto shownan den nos baimento aki e Pancho di Seru Yanchi, Beppy Faro, Beppy Faro e Pancho di Seru Yanchi ta bisa bo ku dia di mama di seis or pa dies or. Seis or pa dies or, seis or djatardi pa dies or djanochi tin un ambiente na Hòfi Seru Yanchi. Tempo ya ta einan ta e lugar di ambiente no, Hòfi Seru Yanchi. Awoki Beppy ta pone ambiente tambe, Beppy Faro ta pone ambiente anto ta bai tin songo y ta bai tin Azúcar! Azúcar di Robert Maduro cu ta pone ambiente tambe na diferente caminda den fin di siman. Anto songo y azúcar lo ta bay tey dies florin pa entrada. Dies florin pa entrada. Hofi Seru Yanchi, djadomingo awo dia di mama, diesun di mei, wapa abo tey. Wap bo no perde fiesta aki na Hofi Seru Yanchi. Ambiente total ta bay tin na Hofi Seru Yanchi cu songo y azúcar. Dies florin pa entrada, dies florin so. Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Sunchi dushi pa bosnan. Nos a topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé cu un orkesta bou direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Todé hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra dies di mei. E concierto Pa Mi Mama Stima. Karchi tambe ta obtenibel na Hamaca Sidewalk Cafe. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limitá. Bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso, dos biaha e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit, i ku toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo òf den su box. Obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad i Palm Beach. Taco Bell, live mas! Si mi ta usa OxyPlus, da mi basta. Ta asina ku den komenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medikamento pa yuda mi kurpa, pa energia òf bo sa doló, mehorá e bista. Anto no ku mucho éksito, pero awor ku mi ta purba OxyPlus, El a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxyPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso mi ta keda OxyPlus i mi ta rekomendá OxyPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Esaki ta e chèns pa gana e kashi di paña di Mama su soño, yená ku regalonan fabuloso! Oh Mama! Hasi kompra na Kooiman i Ling and Sons. Scan bo Funmiles ku chèns pa gana e kashi di Mama su soño, yená ku pakete di regalonan fabuloso manera brunch pa dos, joya i gift cards. Kampaña ta bálido te dia 26 di mei. Kooiman i Ling and Sons huntu ku Funmiles ta warda bo. Pa mas informashon bishita funmiles.net. Oh mama! Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia.